Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malotele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le Aso Tofi, aso 28 o Tesema 2023, ua faaopoopo e le Atua i le soifua tului o le mamalu o so tatou atunuu, suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ma nai o latou faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o Samoa, le ao sinasina a si o tatou atunuu seia oo lava i alo ma fanau. Viia ma faafetaia le alofa o le Atua, ona o le malosi auauai mai pea i le aso ma le aso, mafai ona faatino ai tiute ma faiva tatou te masani ai. A o le viiga sili i le Atua, ia ua toe 3 nei o nai aso o totoe, ia ona tatou aulia lea, ona tatou faatofa atu lea i lenei foi tausaga 2023, tatou ulufale atu i le 2024. Ia tatou tatalo i le Atua ina ia tatou ulufale atu i le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Nei aso e 3 o totoe, ia e le o i ai foi, o lo o i ai le maatui, le maagao, o le maa faalavea aao e ono afaina ai foi le faigamalaga a ua tulata ina uma lenei tausaga, na faaiuiu lenei tausaga, ia ae tatou tatalo pea i le Atua e fesoasoani mai, taitaiina pea le tatou savaliga Samoa. Ia viia ai le Atua, ia aemaise foi le faaolataga na saunia e lona alo Iesu Keriso lea sa tatou faamanatuina lona soifua mai, ia ua tatou aeae ai lea ua manu ua ulu pei o lea tala i le alofa ma le agalelei o le Atua i le faaolataga na saunia e lona alo. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima i lenei taeao fou. Lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta. Lau susuga i le Faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma Victoria. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Reverend Awatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Tagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Malo lava le soifua manuia le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao matagofie, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa. Momoli le faamalo ma le faafetai i le HRPP supporters ona o le lagolago malosi i polokalame le Maota Samoa. Le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le faasalauta a le aiga Sa Tumafono ma le maleifua mai nei taeao matagofie, le afioga i le Sao ia Leota Suatele, po o le afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele, ma le faletua le susuga ia Sua Vivian Biffin Tufele. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo. Faafetai tele lava Lilo, faapea foi le faletua ia Baby ma le nofo a alo. Ia o lea na ma uma loa le tatou polokalame ananafi, ia ma savalivali atu loa i le Western Union, tala mai le agalelei ma le alofa, ia ua matuai ou tele ai lava, ou tele ai lava i le seleni. Ia, ua le lava a se toeaina le afioga i le Tapaau Faasisina lou faasea atu, ia ua ou matuai ou tele ai lava i le seleni ananafi. Ia ae faafetai tele lava i lau afioga Lilo, faapea foi le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo. Agalelei le Atua maua pea le malosi, ia aemaise foi galuega a le nofo a alo, ia aua le tausiga o oulua matua, ia aemaise foi le agalelei ma le agaalofa i so o se tagata. Le oe ma le tu, o oe ma lou soifua maloloina, le afioga i le alii fomai, le polofesa lagolago o le soifua maloloina, le fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, ia aemaise foi le mafuta mai Samoa. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Malo lava le tatalo ia te outou matua. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, pea foi Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolasi Tikato'o, malo lava le tatalo Telesia, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Aso Vale Faalavaau po o a mai oe ma le nofo a alo, Tiotio e Nu'ese Paula Banks, Selina Aling Nahion, Elisapeta Marcelin, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufo'i, Eseta Tamalama Luloto Matagi, Vilauano Tupai Taala, malo lava faafetai ia te outou tinā matua o le tatou mafutaga. Faafetai foi i le tou tatalo e le aunoa ma manatua ai tatou polokalame, ia aemaise foi le tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e puipuia ia tatau a tagata Samoa. Faamanuia le Atua ia te outou tinā matua o le tatou mafutaga. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Mata'u, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, faafetai tele lava i lau afioga Lemalu, faapea foi le faletua ia Fafagu Lealamisa, ia mo le iputi o le Niuia. Faafetai foi ia e faamalo foi le latou i le ea ma le latou i le ala i lau afioga Lemalu, faapea foi le faletua ma le nofo a alo. O le mea sili ma le taua, ia ua toe taliu manuia mai le faigamalaga mai nā atunuu. Malo foi le fesoasoani mai ma le agalelei mai foi i tatou polokalame, ia e ala i le seleni pei ona auina mai. Faafetai, faafetai, faafetai tele le agalelei. Le tama matua ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa Pepa po o a mai oulua ma si toeaina, susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, good morning. Pea foi susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, manuia lava galuega o lenei aso. Faamanuia foi le Atua i pisinisi. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausia Akenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, good morning. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Le Musu Gauta Brown ma Tina. Pea foi le afioga ia Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, good morning. Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua. Faanaea upu o le Vavauaii ma Faamalu. Talaiga ia Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago, Malo lava le tapuai ia te oe le tama matua, aemaise foi le afioga ia Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Tama matua, matua matua ia Saipele Kome ma Anofale, good morning. Tuala tao uma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, good morning. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Eloisa Samoa, Tauetia Taafuasua ma Roini RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona Vita Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe, le susuga ia Lome Lome Talofa Lome, faapea foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua ia Miriama, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Good morning Diane. Pea foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, le tausi ma le aiga alii. Mafutaga nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao mauma. Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Langi Aiang, po ua mai oe, Kritel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fuala Aumanao, ia faamanuia le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo, manuia foi galuega o lenei aso. Peni ma Ianeta Motunuu, good morning. Bretonia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toe Sulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Liufau ma Tiumalu Malaea, Peretiso Moevao, Susuga ia Falealii o Tumua Vilianau, good morning. Levave ma Monica Pale Smith, Waina Afuvai Faavavavau, Afa ma Lau Brown, Talofa Lau po o a mai olua, Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia Talofa, pea foi Tupu o Laanau Berenice ma le faletua, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Manualiia Sofa, Tauvao Rivo, Pitone po o a mai lou soifua matua, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi, Masita Sione, pea foi Tauvao Taatiti Moki Siota, good morning Tauvao, po o a mai lou soifua maloloina. Piwi, faapea foi le afioga ia Tuifaasina Broken Tauvao Hiro ma le faletua ia Mapuni Tauvao. Piuiva, good morning. Faigafa Miss K Eneliko ma Ana Vaosa. Lofi Posia Moape i lua ma le tausia Rosita, Matafoe Ramota Hilton, le faletua ia Laine Lea Tatipi, talofa Laine. Aemaise foi le afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania Ulugia Vaeluaga Seupule, talofa. Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, ia manuia le Kerisimasi. Malai Felise Ioane ma le aiga, pea foi le susuga le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, le fetalaiga i le Falefitu ia Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga. Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, manuia faigamalologa i Hawaii. Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki, maise foi le faletua ia Peka Paka Togatuki, good morning. Aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigaga e ono Soli Tamali'i Timani, Samau le tausi ma le aiga alii. Faamanuia le Atua i lenei taeao fou Samau. Ia faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Willie P. Smith, faafetai le mafuta mai luga o le matou api o foliga. Pea foi Filo, le mafuta mai Aukilani, le mafuta mai Niu Sila o faletua ia Filomena Mulipola, good morning. Aemaise foi Ieremia, Ieremia, ia viia le Atua faafetai. Lole Junior, manuia foi le Kerisimasi mo oe ma le aiga. Seiuli Talaivili Fonotoe Va, faafetai le mafuta mai, faamanuia foi le Kerisimasi mo oe ma le aiga. Faapea foi Mau and Lana Vai, Mau and Lana Vai Tuua le Moso. Vai o Tuua le Moso Komiti, faamanuia le Atua, faamanuia foi le Kerisimasi i lau susuga, faafetai le mafuta mai. Pea foi ia mafuta mai foi le uluai Lilo, le uluai alii Lilo Lafitaga Tuigamala, ia faafetai tele lava le mafuta mai. Faafetai tele le ia Olis Towers, o lea foi mafuta mai luga o le matou api o foliga, tai mo faamanuiaga aemaise foi o le mafuta mai lenei taeao. Ken Palmer, ia faamanuia foi le Atua mo oe Ken ma lenei aso. Le tina matua ia Tuala Maria Blakelock, faafetai le mafuta mai, faafetai foi mo faamanuiaga mo le tatou polokalame nei. Faafetai Lole Junior, pea foi Samoa Moafanua Amosa, Tupu i Matagi, faafetai le mafuta mai. Le tina ia Toa Mataio, faafetai tele lava Toa, lau afioga i le faletua, faamanuia le Atua o lenei taeao fou. Ia, pau lea o le matou autusitusi, mafai ona mafuta mai lenei taeao. Ia, lea foi ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa i lenei taeao. I le agaga faaaloalo Toleafoa e faafeiloai atu i lau afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao e alapo mai foi i lenei taeao. Malo foi soifua ma le lagi e mama i le lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, o le tulaga masani lava e muamua foi ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. Ia, o le fou lea o le Atua tatou te mafuta pea i aso uma lava e le aunoa. Malo soifua ma le lagi e mama lau Susuga Ainuu. Tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, faafeiloai atu foi ia Sami Amituanai le mafuta mai, aemaise le afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvaohiro, faapea foi Taloto Tibei, ia lea mafuta mai luga o le matou autusitusi. Talitonu Toleafoa o le a tatou o i se viiga o le Atua e tatou felosipi faatasi ai, ia ma amata faifaimalie mai ai lea o le tatou polokalame. Mike. Ua gafua tatou manuia. matogi ola, le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le taulaga na osi ai Petelehema, ina ia mea o ia e fai ma leleiga. Avea ia o lona afio mai, e toetoa manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na maaena faaola, ua avea oe e fai matogi ola, le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. O lagona na maaena faaola, ua avea oe e fai matogi ola, le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Toe 25 minute ona tā lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o le viiga o le Atua tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Apolima-uta, tatou feiloai ai lenei taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua, e fofogaina e le malu o le Malo i le susuga foi ia Savea Niupulusu Keti Toleafoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, lea ua maea atu foi le tatou feiloaiga Toleafoa. Ia, talu ai lea ua ready mai le tatou malu taeao. Ia, ou te talitonu o le a faamuamua le tatou malu taeao. Ia, sosoo ai lea ma tatou asiasiga i maota ma gasegase mo i latou uma i le maota gasegase mo i latou uma o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, a ia manuia lava le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa ua tuuina mai foi e faaleo ai foi ma faatino ai foi se tasi foi o polokalame aua foi le malu faaleagaga o tama ma tina matua o si o tatou polokalame o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Aemaise foi uso ma tuafafine, fiafia tatou te mafuta faatasi i le agaga o le Alii i nei mea o polokalame i luga o upega tafailagi. Lea ou te toe faafeiloai ma faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi maina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau mo lenei taeao mua mai lea le tusi o Mataio, o lona mataupu e 6, faitauina mai i le 31, faagata mai i le 33. O le tatou Tusi Faitau, le Mataio e 6, faitauina mai le 31, faagata mai i le 33, faamolemole Ainuu, pe mafai ona e fofogaina. O lenei, aua ne i outou popole ma faapea ane, ni a mea tatou te aai ai, ni a foi mea tatou te inu ai, ni a foi mea tatou te ofu ai. Aua o mea uma ia ua sailia e nuu ese, aua ua silafia e lo outou Tama o i le lagi, e aoga ia mea uma ia te outou. A ia outou muai saili lona malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Toe faitau mai le 33, faamolemole Ainuu. A ia outou muai saili le malo ma lona amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu i lenei taeao. O le manatu autu po o se manatu aoao e fai ma aoao manogi mai ai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao, ua faautuina faapea, tapenaga mo le tausaga fou. Tapenaga mo le tausaga fou. Te masalo tofu lava i tatou ma tapenaga, ua lea ua latalata mai foi le 2024. Ona maua ai lea o le autu e agai ai o tatou mafaufauga faaleagaga e fesoasoani mo i tatou. O le fesili, o tausaga uma lava e masani ai tatou e faatulaga ia tausaga fou mo le lelei o le aiga, aemaise se suiga lelei mo oe lava. O tatou manatu ia, a latalata mo le tausaga fou, e amata loa ona fai lou faatulagaga pea ia le tausaga lea. E oo mai loa le tausaga fou, mea lea o le a fai e tatou. O ia mea uma lava e tupu ia i tatou i tausaga uma. A o le faalavelave lava la, e oo loa le taimi e faatino ai ua amata le tausaga fou, ua te i lava ua galo atoa le plan na fai. Te i au fiu le fanau e faatalitali po o le a le taimi e faataunuu ai mea ia na faamatala atu e matua. Pe fiu foi nai matua e faatalitali po o le a le taimi e faataunuu ai mea ia na faamatala atu e le fanau. Aua o lea ua oo i le tausaga fou. O au mea ia ma ua fuafua e fai pe a oo mai le tausaga fou. O manatu uma na e tutupu ia i tatou. E foliga mai la o se faamaumau taimi lau lisi ma au faaiuga ma au moemitiga lea na fuafua e fai i le tausaga fou. Pei e foliga mai o se mea faamaumau taimi, ae fuafua loa e faamoemoe se mea o le a faataunuu i le tausaga fou, se mea lelei mo oe ma le aiga. E oo mai loa le tausaga fou, galo atoa. Ia na maua ai lea o le isi agaga, pei ua maimau le taimi. Ua maimau mafaufauga lelei sa faatulaga. O leai ma se mea e taunuu. O le fesili lena tatou te fesili mai i lenei taeao. Ua fia ni tausaga fou o tatou faapena ai lava. Fai mai foi le a sui le tausaga fou. Tele mea o le a sui, sui mo le lelei. Tai pei foi o le mea lea na tupu i le tatou faigamalo, lea i ai nei le faigamalo agasala, le faigamalo soli faavae, soli tulafono. Fuafuaga uma lava matou te o atu loa, sui le Malo, fai le mea lea, faaauau le mea lea, tufa atu miliona i outou lima, tuu atu miliona i outou aao, Le tau fai atu le Malo le mea e tatau ona fai, fai lava e outou. O mea la ia sa fuafua pe a pale mai le vaega lea, pei foi la le tatou tapenaga mo le tausaga fou. Tatou te oo atu loa i le tausaga fou, o le mea lea e fai. O le a le mea ua tupu? Ua fiu le atunuu e faatali. Fiu e faatali. Aisea? Ua galo atoa. O le uiga lena lea e tau faamatalaina e tatou, tapenaga mo le tausaga fou. Ia e le fou. Le fou ni au faaiuga ma ni ou igafono ma ni ou manatu e pei foi o le tatou faigamalo e pei ona taua. O mea uma le suamalie o le plan na fai, suamalie le faalogologo, tosina mai loto o tagata ona lea, e faapena foi tatou aiga. Faalogologo mai le fanau i le faatofalaiga le tama ma le tina, tausaga fou le a fai le mea lea ma la ma la. E oo atu le tausaga fou, ua galo. Matua galo lava. Lea la ua tatou vaavaai i le matautia mo le faatulagaga o mea faapenei, ae oo atu e le taunuu. O le a la se tali? O le a se tali mai le Afioga Paia i le Atua? O le a se tali mo i tatou e fesoasoani mo tatou tapenaga mo le tausaga fou? Ia, tailo i ai. A le tali a le Maota Samoa viiga o le Atua. E le o se faamaumau taimi le toe iloiloina o a tatou olaga. E le se faamaumau taimi. Ma toe timai le upega ma e tatau ona faia ni suiga. Pe a tatou faamaoni e faia le mea moni. Vaai ai, e le se faamaumau taimi la tatou mea ia e fai. Faataatiaga o tatou igafono ma mea o le a tatou tulai mo le tausaga fou ua tatou agai ai. E le se faamaumau taimi. O le taimi lea e toe iloilo ai o tatou olaga. Ni mea na faaletonu i lea tausaga ua tea, lea la tatou agai. Toe timai le upega. Ma e tatau ona fai ni suiga lelei. Pe a fai tatou te faamaoni e faia le mea moni. Manino nei le fesili ma se lagona e fesoasoani ai i le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Ae paga lava lea. O le tele o lau lisi, ma au plan, ma au iugafono, ma ni mea na fuafuaina, ma ni fuafuaga o le a fai mo le tausaga fou. E le o ni iugafono po ni fuafuaga tuutuumamao, leai. O le mea ua tupu, ua na o se faasologa o moomooga. I lau lisi o le a fai mo le tausaga fou, o na o ni moomooga. Pei ona faatino le tatou faigamalo, na o moomooga ma ni maumitiga e aunoa ma se fuafuaga mo le faataunuuina. O le mea lena o lo o tupu nei. Oo ma le tausaga fou na o moomooga lava ma mea e te naunau ai. A o se upu e se fuafuaga mo le faataunuuina, o le matua fuamoa lava. O le faafitauli lena o lo o tele ai tatou pe a oo mai le tausaga fou. Ioe. O le a la se fautuaga mo i tatou? E lua mea e tatou te tilotilo ai, pe lua foi ni fesili e tatau ona tatou fesili ifo tatou ia i tatou lava. O le mea muamua, o le a le sini a le Atua mo oe i le tausaga fou? Le a se plan a le Atua mo oe mo le tausaga fou? Mea muamua lena. Tatou te tilotilo ai tatou o tagata Kerisiano. O le a se mea e finagalo le Atua e silasila i ai e tupu i lou olaga i le tausaga fou? O le tasi lena faaliliuga. Le a se mea e te talitonu o lo o manao le Atua e fia silasila mai ia te oe ia tupu i lou olaga i le tausaga fou? I se isi faaupuga, auā e le na o le tusi i lalo o se mea e tupu e oo mai lou mafaufau, ae saili muamua le Atua mo lou olaga. Pei ia le tatou tusi faitau lenei taeao, saili le Atua. O le mea muamua lena tatou te mafaufau, e le faapea na o le tusi i lalo o ou mafaufauga ona pau ai lena, leai, e tusi i lalo ma saili i le Atua. Ma faamuamua le Atua mo lou olaga. Lea ua tatou vaai i le malapalā ua oo ai le tatou ma le tatou atunuu. O mafaufauga ma moomooga, a ua le saili muamua le Atua. Ia lea ua pagatia. Atonu e te le i tuuina atu lava lou ola iā Iesu Keriso. O le mea lena, na na lagi o Iesu, ae le o ola mo Iesu. Ma afai e leai, ia fai lenei mau laasaga muamua. Afai e te le o ola mo Iesu, fai loa. Tausaga fou. Ma afai e te iloa Keriso, ia fai ma usini le faalatalata atili atu ia te ia i le tausaga fou. Na fetalai Iesu, a ia outou mua'i saili lona Malo ma lana amiotonu. O le tatou tusi faitau lena, o le Mataio e 6, fuaiupu e 33. Aumai manino lava le fetalaiga a Iesu, ia outou mua'i saili lona Malo ma lana amiotonu. O le mea lena sa tatau ona fai e le tatou faigamalo, le fetalaiga lea a Iesu. Le mea lena sa tatau ona fai e tatou i totonu o tatou aiga, saili muamua le Malo ma lana amiotonu. Le Malo o le Atua, o le Malo o le amiotonu. Lea tatou te finau ai nei. Tatou te savavali i le ala o le faamoemoe, o le a lea? O le Malo o le amiotonu o le Atua i totonu o si o tatou atunuu. Mea na ia e ao ona tatou mafaufau loloto ai, o le a oo mai foi le tausaga fou. O le a se tatou mafaufauga, o le a se manatu, o le a se faatofalaiga tuutuumamao, tatou o tamā ma tinā, faapea foi taitai o le tatou atunuu. E a lenei tausaga? Ta te le o faalogo atu lava. Na o moomooga mea na faia. Uma lea tausaga, uma lea tausaga, uma lea tausaga, aisea? Leaga e le o saili le Malo o le Atua. Faapena foi tatou. Tele o tatou o lo o pagatia i moomooga, a oo mai loa le tausaga fou, le a ma le a ma le a. Ae le iloa, e oo mai loa le tausaga fou, valaau mai loa le Atua. E alu atu i luma o le Atua, na o mafaufauga, moomooga, a o le faataunuuina, e leai ma sou plan o faia i le faataunuuina. Lea la ua fetalai mai Iesu e ala i lana Afioga Paia i lenei taeao ma le tatou Tusi Faitau, ia outou mua'i saili lona Malo ma lana amiotonu. O le mea lona lua, e faapefea ona e ausia sini ma faamoemoega a le Atua mo lou olaga? Tele la le fesili lea. E faapefea ona e ausia ia mea, ma ia mea e te talitonu o le faamoemoe na le Atua mo lou olaga? E taua tele ia sini ma faamoemoega a le Atua mo oe. Taua ia. E le gata i le taua o lou ola ai i le lalolagi nei, ia aua foi lou malaga sa i le taimi a sau. Ae afai loa o le a leai se tatou fuafuaga e ausia ma faatino ai fuafuaga a le Atua mo i tatou, mo oe, mo au. O lona uiga ua tatou faia ina ia toilalo popo. Lona uiga ua fai lava e tatou le tatou toilalo. O le mea lea e taua tele ai le faaalu o sou taimi e faitau ai le Afioga Paia a le Atua ma tatalo i aso uma. E le gata i lea, o le ole atu i le Atua e taitai oe i le lotu. Aua o le toatele lava e le fiafia o i le lotu. Ua manatu a latou ua latou maua le Atua. Leai. Leai. Vaai ma ole atu le Atua e maua ni tagata e taitai ia oe. Aisea mea o le lotu? Aisea mea e o i le lotu tatou? Lana tatou o i le lotu e te faalogologo ai le Afioga Paia a le Atua. Ma maua ai ma le se mafutaga ma isi uso a Kerisiano e mafai ai ona e maua se fesoasoani mo lou itu faaleagaga. Taua ia le malamalama. Taua o auala e tatou te faataunuuina ai le finagalo paia o le Atua. Leaga o le Tusi Paia, o le Afioga lea a le Atua. Mea lea e taua ai le tatou o i le lotu e faalogologo i le faifeau, talatala mai le Afioga Paia a le Atua. O le auala lona lua lena. O lenei ua latalata mai le tausaga fou. Talosia e faailogaina e le gata o le amataga o se tausaga fou mo oe, ae o le amataga foi o se olaga fou. A o e tapena mo le sailia o le finagalo o le amiotonu o le Atua, ma aoao e savavali faatasi ma Iesu Keriso i aso uma. E te fia maua la le ola fou ia Keriso? Ia saili atili, ma saili e le aunoa. O lo o saili le Atua i e o lo o saili atu ia te ia. Ia o le tatou malu faaleagaga lena, tama ma tina matutua, fesoasoani i ai le tatou faigamalaga o le ala o le faamoemoe. Manuia lava outou. Alofagia e le Atua, faafualoa outou soifua, aua faamanuiaga na ia outou fanau ma le tatou mafutaga. Faafetai ai nuu mo le avanoa, manuia lenei aso. Malo, faafetai Toleafoa mo le malu taeao, ia aua le faafogafoga mai o le mamalu o si tatou atunuu. Tapenapena lava le tagata ia e ulufale atu i le tausaga fou, ia ua faamanuiaina foi le Atua lona finagalo. Ia, ma e ka mai se viiga o le Atua e ta salani ai lana Afioga Paia, Toleafoa, manuia tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina, maua lou malosi aua le tapenaina o lea foi vaega o le tatou polokalame, aua nai tama ma tina matutua ma le faafofogaaga. Oh. 2 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia, viviiga o le Kerisimasi, ia aemaise foi le agaga o le Kerisimasi pei ona tapenaina e le aufaipese mai Katoliko mai Mulivaitoa i Safata, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, malo lava le mafuta mai o nisi o le mamalu o si tatou atunuu lea faatoa tau mafuta mai luga o le tatou api o foliga. A o le i avatu se viiga o le Atua mo i latou uma o e o lo o gasegase mafatia pea i gasegase o le tino, ia, na ou manatua lava Toleafoa, na alu malaga le isi tamaloa i galuega, ma na alu malaga i lana galuega. Ua alu la i le hotel e malolo ai Toleafoa le tamaloa lea. E alu atu la le tamaloa, e i ai le computer i lona poto. Alu loa le tamaloa, ta loa lana meli i lona toalua. O le fiafia tele la o le tamaloa ua ia le siakiina ai le meli Toleafoa, ae ua alu sese le meli i le isi ana faauo, e le i leva ona maliu lona toalua. Ua tago nei la si tinā e siaki ana meli, po o i ai ni meli o ni faamafanafanaga mai uo ma paaga. Ia, ua sese atu la i ai le ua sese atu la i ai le meli a le tamaloa lea na lafo i lona toalua Toleafoa. Na lau e le fafine le meli maee ma matapogia ai, ma matapogia ai lava. E faalogo mai la le tama a le tinā, ma sau e siaki ma isi ona tinā i le potu. Ua taatia atu i le floor lona tinā, ae o lo o ola mai ia le computer. Ia o upu la ia o le tusi, mo lou toalua peleina. Aua e te tei i lou faalogo mai ia te au. O lea e maua ia komipiuta i inei, ma e faigata ona matou faaaogaina e tusi atu ai ni o matou alofaaga i e pele ia matou. Oi, leai, faapea ia ua te koe faitau upu. Mo lou toalua peleina, aua e te tei i lou faalogo mai ia te au. O lea e maua komipiuta i inei, ma e faataga ona matou faaaogaina e tusi ai ni o matou alofaaga i e pele ia matou. O lea la faatoa ou taunuu mai, po o a mai oe ma tamaiti. O le manaia ia o lenei foi nofoaga, ae pau lava le mea, ua ou misia lava oe. O lea o le a ou faatali atu mo oe a taeao lau pele. Tau ia ina ia oo mai, tuai na oo mai taeao, ae ta o ta fia vaai iā oe. Ia ua outou faafofoga mai outou ia e mafatia i gasegase o le tino. O si olomatua o la faatoa sau ua uma na, e le i leva na uma na teusi ona toalua. O la la ua tatala atu lana computer e tilotilo foi po o i ai ni meli o le faamafanafanaga. Ia o lea ua sese mai i ai le meli a le toeaina, ma le manatu lava o si olomatua, ai o lona toalua lea ua tusi mai ia ia i le lagi. O lea la lea ua te i ai le loomatua. O lea fai mai ia toeaina, tuai na oo mai taeao, ae o lona uiga o la foi la alu atu foi ma le loomatua le lagi. Ia, i lenei taeao, e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea gasegase o le tino, taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o so o se maota gasegase, i totonu o maota ma laoa, aemaise foi aai o lo o tausia ai le soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu. Tau ia ina ia lagomaluina outou taotoga tiga i aao agalelei o le Atua. Avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua i le auala o le faamalologa a le Atua i outou tino gasegase. Ia avea musika o le alaleo o le Maota Samoa, viiga o le Atua, o se faafiafia loto ia te outou, e aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai pea ma outou. Ia aemaise foi i latou o e o lo o ua atoa ua tea ma le tai 70 tausaga le soifua, ia faamanuia le Atua ia te outou tama tina, ui lava ina soifua ma le tiga, ia ae amuia outou o lo o faafualeva pea lo outou soifua i le Atua, tou te mafuta ai ma nai o outou aiga, aemaise o nai fanau pele. Le mafuta mai o nisi falepuipui, ia, avea ia faasalaga faale-Malo, fulitua ai leaga, ae toe fuataina lou soifua ma lou olaga fou. Pese lea ua saunia e le tatou inisinia e momoli atu ai alofaaga mo outou uma, aemaise lava le tina ia Seumalo Feretifuga mai Alaska, faapea foi le uso ia Precious Lagi Ayang, ia o lo o faataotolia i totonu o gasegase, maota gasegase i Melepone. There are some things I may not know. There ou loto. E moni lou Atua, i lou loto. Ona o lou Atua, o mama Lona alofa o se aromamao O lou Atua e moni oia i lou loto. My God is real. Yes, my God is real. He's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my For he has Yes, my God. me whole. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my Ma le 3 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Pese na e momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o loo mafatia i gasegase o le tino. Ia, o le tala la lea mo outou uma o e o loo mafatia i gasegase o le tino. Ia, a tatou te le i faatalofa atu i Samoa i le ataatanoa le telesa. Na o ae le isi ulugalii palagi na fai le inugāpia a le isi aualii na i Samoa o le, i le po Kerisimasi. Ia valaau atu loa le vaega lea, e fai mai loa le isi valaau atu si ulugalii palagi na e omai kafao. Ia, fai mai, susu mai ma tala mai aao. Fai mai oso le isi alii, you come here and open up. O mai o lea fai le inuga. We are making drinks. Ia, o fiafiaga lava o le afio mai o Iesu. We are happy Jesus is coming. Fai i ai e aumai se mea e faalava ai tatou pia. Bring your things to buy some beer. Hai mai lo markara. Ah, thank you. We don't drink beer on Christmas Day. Okay. O la e fai mai. E fiafia foi la ua le Kilisimasi. Ona o loa lea o le ulugalii palagi i le faleoloa. A la lava e mulimuli atu ai le aualii nei. Fai atu loa le tamaloa o le faatauoloa. Faamolemole, se i vili atu lava leoleo e loka le aualii ia tamaloloa ia e mulimuli mai ia maua. Ia o mea na e te maua i le Kirisimasi, fiafiaga o le Kirisimasi. Ia pe afai e le a talu ia o le tala na mo outou o lo o mafatia i gasegase o le tino. Talu ai lea mafuta mai le ataatanoa a le telesa i luga o le tatou alalaina. Kamaloa na le mafuka mai ai luga o le afukusi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa a le telesa. Malo le soifua manuia. Malo le folau i lagima i lenei taeao fou ataatanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei foi vaega o le taeao i lau susuga Nuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia mai. Ia viia foi le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia ua tatou lalua fesilafai foi i le lagi e mama ma le soifua maua, le alofa tele o le Atua ua taitai mai ai le soifua i lo tatou ola i lenei taeao. Ia faamalo atu foi le soifua i le tapuaiga a nai o tatou matua matutua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu, ia o faletua ma tausi, ia le saoao, ia o le malosi o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia matou te faatalofa atu ia mai Samoa nei i lenei foi taeao. A suiga foi o lenei taeao, ananafi le aso ananafi, le tele foi lele o le faapouli mai sa i ai le aso ananafi. Ia o lenei taeao, a lau susuga e nuu pei ona e fesili mai ai foi i le taeao, ia o le tulaga lena o le taeao lenei. A matagofie le susulu o le la, e ui lava foi o lo o puao le lagi i lenei taeao, ia e viia le Atua, ia ua lena o le malamalama, ua tatou vaaia foi le i le susulu o le la i lenei taeao, ia o faailoga alofa lena o le Atua, ia ua tatou aulia mai lenei taeao, ia malo le soifua, ia e tainane foi, ia o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia viia le alofa, ia ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, lau Afioga Ainuu, lau Afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Mike, ia malo foi le soifua i lenei taeao, faafetai ua tatou aulia mai le i lona alofa ma lona agalelei. Ia, malo, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, Afioga i le Ataatanoa le Tesa, tatou toe feiloai foi i luga o tatou polokalame pei ona masani ai. Ia faafetai foi i le Atua, ua e vaai atu foi ananafi ia matou i Moamoa, ola, matua kakafe mai ao tafega o le kimuga latou i le aso ananafi, ia a o le mea sili ma le taua, lea ua faalogologo atu lenei taeao, ia ua susulu mai le la, ia atonu o le a mitiia ai foi le tele o suavai ma toe faalelei ai foi nai aiga ua matua lolovaia uma o latou muafale i le tatafe o le timuga i le aso ananafi ia te outou Samoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua i le faaiuga o lenei tausaga ma le amataga o lena tausaga, ia faamamao, faamamao lava ni matagi, ni afā, ia po o ni faalavelave faalenatura e ono afaina ai si o tatou Malo faapelepele atanoa. Toleafoa. Malo. Ia pei o le tulaga lena Fina le fia fesili atu foi, ia mea sili lea ua mai le tala manino. Aua o le mea ia na ou vaavaai atu i luga o upega tafailagi ia Tatanoa Tesa, e fina le e fai lava sina matautia o mea ia e i ai lava lau talitonuga o lo o faapena lava ona tau faailoa mai se mea i totonu o si o tatou atunuu i mea ia e tutupu mai nei. E le gata i le tulaga o le tatou Malo, ia a o tulaga foi o le mea ia finale o mea ia e tutupu mai faanatura mo mea o timuga, mea faapena. Ia, e ta te le o vaai atu lava i se tapenaga finale faalauiloa mai, aua o mea faapenei tele na tutupu mai taimi faapenei, a te tanoa te sa. E pei o le vaavaai atu finale o i e te iloa ai le toatele o nai tagata matutua e finale tutupu ma lou mea faapenei i tatou i Samoa, ua mafaufau po o le a le mea e kua ai nei mea, a mafaufau pe te ua kua leaga lenei tausaga, ia o se mea foi loa faaaliali mai ai le sau o le vai. Ia pei o tulaga faapena, aemaise le tau lenei o le vevela, o le vevela. Ioe, le ma talanoaga foi ma le fetalaiga ia Molioo Seumanu, ia o le tala muamua mai Toleafoa, o le matua vevela o tatou. Pei o mea faapena a talanoa, a tutupu mai loa, e tatau lava ona afea i ni mafaufauga ia faapena. Pei foi pe a saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili i le tele o taimi na te faauiga ai ia se agaga foi o faapena ona faaosofia ai, e talatalanoa faapena. Ia, pei o mea ia lea ta te vaai, o lea e mativa ai le tatou faigamalolo i ai nei, mativa i mafaufauga. Ia, tailo i ai ae talanoa Tesa. Ia, o le ia tulaga lava lena, e a foi e tatou te tilotilo i tua, tilotilo i luma i tulaga faapenei o e a foi e sao ai lava le tala foi lele a i le tulaga foi lele o lou nofo sauniuni a oe ia i le tulaga o lo o i ai lou siosiomaga, aua le tulaga a tulaga lena e faigata tele ona tatou vaavaai ai i ituaiga mea faapenei. A tilotilo ana i le tulaga lea o lo o i ai, pei ona i ai ia talafou i lenei taeao, ia o lea ua tilotilo atu foi lea i tulaga foi lea e toavalu lea na lavevea i le vaiaso lea na se mavae atu nei, i le faalavelave tau taavale, fefoai taavale e lua, ia toavalu na foi na i ai i le falemai i le amata i le aso lua o le vaiaso lea na tea atu nei, loiga la o le aso Boxing Day foi lele le i ai, o le aso lena lea na tulai mai ai le faalavelave lea i Salelavalu i Savaii. I le i nai a tatou motu foi i Savaii na sa aafia i le faalavelave lena, i le faalavelave tau taavale. O le mea taua lava i le mea lea, e leai se soifua na maimau, ae e lua tigaina ia manunua na i ai i le faalavelave la lea i Salelavalu. Ia peitai ane, ia e le o tulaga foi lele o le tilotilo lava i ai, ia e toalua na sa tigaina i le vaiaso na se mavae atu nei, ia atonu ua solosolo manuia mai foi, ia pe o le leai foi, ia se i oo mai i le taimi lenei, a o le tulaga lena lea na i ai faalavelave na i Salelavalu i Savaii lea na tulai mai. O le isi factor o le faalavelave lea, o i latou ia sa o i le taavale lea toatele tagata lea sa i ai, fai mai sa onana. Sa onana tagata. Nana iloa lelei ia foi lele le tulaga la ua oo i ai. A o le mea, o le mea lava lea o lo o taumafai lava i ai le ia alii leoleo foi o le ofisa o leoleo i lo o lo ia i Savaii i le taimi lenei. Faafetai lava mo la outou galuega. Ia ae aua ne i musu ia le, ia aua foi ne i i ai le tulaga foi lea ua musu e, ua fiu foi le mea fai atu ae fai lava. Lea e a foi fai lava, ia gana iloa. O le feoai i le taeao la lea o le taavale, ia ae ogaga, ia o le tulaga faaletonu, aua la e a foi e, o la sa faamanuia le Kerisimasi. Ia la sa fanu e iu vale ai ia le, ia le a foi le, ia na foi ia faamanuiaga foi i lena taeao. Sa le tatau ona tupu, sa i ai se tagata matua e tatau ona tilotilo lelei ai. Ae le faapea o le solomusa mai foi ia i latou matutua o le faiga lea o le i ai o i latou e feoai tagata i auala tele. A la e feoai ai ma faaaoga le ava. Faaaoga le ava ma taumafa le ava. Ua ngā kongo e tulai mai i faalavelave. Ua e tusa po o le a le fai mai o le aukaavale e a ma le a ua fia tausaga o avekaavale, faautauta, toa lelei. E leai lava se mea faapena. A oo lava i le taimi o le faalavelave e se pei lava o le emo o le maka. Ia koe tago atu ua leai. O le tulaga lena lea sa tilotilo i ai. Sa i ai tagata sa i le isi taavale, faapena foi le isi taavale. Ia, a o le mea lena e maua, o atu lava fetoai. O atu lava fetoai le, ia, ia na tupu mai ai lea o faalavelave. Ia na fanu e tele lava tulaga e oo mai ai, ae viia le alofa o le Atua. Faafetai. Ia, o lena ua faasaoina uma outou. Faasaoina uma outou i lea faalavelave na fanua e tulai mai. Aemaise lava le vaitaimi lenei o le Kerisimasi, o le tausaga fou, ia o aso pito i sili atu lena na faaletonu i lou fealuai ma feaveai ma feaveai le taavale. Taimi tonu lava lena. Ia, ua na o se aoaiga le mea lea ua i ai. Ua na o se aoaiga le mea lea ua i ai. Faamolemole, se soia ia te faia. A ua maimau foi ngā mea kōkino ma mea faapena. Lavevea taavale, mea faapena. Ia ae leai se mea faalavelave. Ia na tupu mai. Na leai se faalavelave na tupu mai. Na o ne tagitagi lava o le pumate, avatu i faafautuaga, ia alofagia. Ae faapea o le a e tago e ave le taavale. Ave le taavale. Aua ne i so manatu o oe ua fia tausaga o e ave taavale. Aua ne i so manatu foi lele e mafai ona faasaoina. E mafai ona faasaoina oe pe a tulai mai le faalavelave. A mafai ona faasaoina oe pe a tu mai tulai mai le faalavelave. Aua. Tulaga la e tatau ona i ai lau Afioga Toleafoa. Lea foi ua soisoi ia le tamaitai o le Maota. Lea ua lea e fai ai le fesili a le matou kamupani e masani ona faia, Are you okay? Manaia ia lau saunoaga lau Afioga i le ataatanoa a le tesa. Ia, o le vevela lava ia, ia o le fesuiaiga o le tau. O lea foi sa tele lava na talanoaina e le Afioga i le Taitai Sili i lena vaitau, le talanoaina la lea o le o le faaaoga o le tele o le ea leaga e alu i luga a, lea e tele na molia ai ia si o matou atunuu nei i Ausetalia i tele foi o ea leaga mo mea o le eliga o le auro ma tulaga faapena. Ia lea e mafua ai ona palapala le ea ma tele ai na o fesuiaiga lava o tau mea faapena ataatanoa na ma o atu foi i le isi vaitau ia ua o le mea sa i ai ia lou lou fale i Moamoa sa malu manaia aua o le mea iga o le tele o laau a e i ai nai fanua o nai aiga e le i faatoa. Ia ua o atu matou ia faatoa le matou tamai tamai fanua. Manaia o le malu, ae ou te toe alu atu i le isi vaitaimi atanoa, ua leai se malu na aua foi ua malamalama atoa le mea ua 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 foi ua tapena uma ia ua faatoa uma fanua o nai aiga ia sa i ai le anoano o le mau laau tetele sa tu mai o mago o ulu o le o isi mau laau la sa aumai ai le ea manaia ma le matagofie foi lea. Ia, e oo lava i lota nofo i lalo o le laau ua matua vevela le ea i lata faalogo. Ia, o le mea la na oo i ai, ia, o le, o le faatau mai loa o le ea malulu, ia ona toa mafai lea ona nofo filemu i Samoa, atanoa. Ae malo foi manaia lau fautuaga mo i latou ia ua, ia o le tulaga lava lena, a ave loa e le monkey le sa o le tagata, ia e pau lava na o le mea e maua, ia a le lavea, ia ua maliu. A o le mea sili o le faafetai o na e lavevea, e leai se isi o ua maliu. Lea foi la e i ai atanoa ua ou toe manatua ai la lenei taeao ina ua e saunoa i le taavale lavea. O fea ua fai i ai ia le taavale lea a le Minisita o Aoga lea na faapea na ave e lona afafine ma lavea ai ia ma maliu ai ia se tinā i ina i Savaii. O fea ea ua fai i ai lena taavale ataatanoa? A na se taavale foi a se Minisita ma se faipule a le HRPP ua leva foi na ave i luga e ola e ola pepelo ma fiakoa. Ia, o le tulaga lava lena e i ai. E le o toe maua mai lava se tala o le taavale lena pei ona e saunoa i ai Anuku i le i le i lenei taeao. E oo mai lava i le taimi lenei e le o toe maua mai lava se e a foi o e le o i ai lava se isi o mafaufau i ai i le mea lena foi lele o le faalafi i tua o faamatalaga o isi mataupu ae matuai a tumu atoa ia laupepa o le media foi lele i isi faalavelave tutupu ona aumai lea i luga. A i le tulaga lena lea ona e saunoa ai loa lea faapea e le o tutusa la ia le ia le vaai ai a le a le a le media le aufai newspaper i mea faapenei. A aua o mea tatau lava ona iloa uma mea o lo o fai. O le faalavelave o le o le tele foi lena o le media lea ua i ai nei, o isi mea e matua le e matua e le faalogo ai se tala i ai i na mea. A o le isi la tulaga foi lele, aua e le gata la i le aufai media lea o lo o i ai, a ae a vaai atu loa le media lea e le o se mea foi lele e e le o se mea e ono aumaia i tua leaga la e aafia ai tagata o le latou aiga, a ia na tele loa lea o le faaletonu o le ituaiga tulaga lena, aua e tasi lena tulaga tonu ae le o mafai ai ona faalauiloa mai ia tala o mataupu nei, e le o mafai ona faailoaina mai. Ae o le mea e tatau ai ia iloa e tagata, o le mea taua lena o le mea le le fai atu ai, a leaga e responsible lava ia le media ia ia aumai uma tala o lo o i ai. Faalavelave e le o le tulaga lena lea e i ai. E muamua ona tilotilo se vaivai ifo nai tagata o lota aiga na e i ai i totonu o le mataupu na, aua le aua le faalautelea. O le mea la e tatau ona le na foi na tilotilo lelei ai tatou. Ae aua le fiafia tele foi lea e lipoti i isi vaega. Ae oo mai loa i mataupu o isi o latou aiga, ia ona mumusu lava lea e a foi e tilotilo lelei ai i ituaiga mea faapena. E a o e tau la le mea lena o le responsibility o le media. O le responsibility foi lea ia iloa lelei e tagata mea ia o lo o tutupu. Ia, e leai se responsibility pe a faapea e te ao mo aua fua ia le ia lena faalavelave. E le i faalogo lava i se isi, pe le i lipotiaina lava e se isi. Aua e na le ua pau mea e tilotilo i ai, na pau lava lea o le mea ia a le Komesina o le o le o le fai o lana galuega ia iloa uma e tagata mea o lo o tutupu i mea faapenei. A o le faalavelave la, a oo loa ua oo i le ua oo mai la le lipoti o lea ua sau ai ma le tagata o loka o le o le aiga, a ia ona mumusu loa lea e a foi e faalauiloa ia ia le mataupu faapenei. A o le tulaga e tatau ona i ai o le tagata e o le o le o a foi o tala foi e fia iloa e tagata le mea o lo o tupu, e fia iloa e tagata, e mafai foi ona na aemaise lea faapea o gaue aua ne i e toe oso atu i le auala lena e fai sina e tau ai maa le auala lena, te i ua e alu atu ai ae togi ai lau taavale. I tulaga mea o faapena, mea faapena foi lele e iloa i tagata le mea o lo o tutupu i totonu o le latou lava lotoifale ma talage o le, o le, o le latou fanua, mea faapena. E pei o tulaga na e a foi e a foi e ala ai ona taua le galuega a Tusitala o lo o faia. Lona uiga, e tatau ona aumai uma i fafo ia tala o lo o tupu, aua e le faapea e tasi tagata faigaluega ae fia selau tala ia na fiu lava lea e te faalogologo po o i se tala mo lou itu, ia ae leai. Tulaga faapena e tatau ona tilotilo lelei ai ia le aufai tusitala ia ma i latou o lo o O fea la e lipotia i sau ai tala le o lo o faafitauli lea lau Afioga le ataaatanoa o le Tesa, aua o oe foi o le isi tusitala. O fea la e sau ai le faafitauli lea? Ua e mafai lava ona e tilotilo i ai, aua e mafai, ua e mafai i le i le i le pito laau foi lea a le Komesina o Leoleo, ia manatua, e le faapea e mafai ona kava uma e le Komesina o Leoleo ia ituaiga mataupu ia. E le faapea e mafai ona kava uma. E tasi lena faafitauli tele lava lea ua i ai. A vagana la o lea ua i ai se pe fia sefulu ni media. Ia ua e tilotilo lelei nei ia i ai, pe na o le lua, tasi, lua media lea o lo o i ai, and o le expectation, o lea la faafai uma mai lipoti a mai lea vaega ma lea vaega. E le, i lau lava tilotilo i ai, e le o mafai i le taimi lenei ona gafatia e a foi e le, e le, e le aufai media le latou galuega lea o lo o faia i le taimi lenei. E mafai lava ona e mafaufau lava i le mea nei ai, a ua a uma ifo pe 4, 5, 6, 7, 8 ni tala e tatau ona mafai. A o le faalavelave i le taimi lenei, e le o mafai ona kava uma e le media ia foi ia tulaga o lo o i ai ia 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 tala fou o lea ta lea aso ma lea aso. Aua o le mea lea e i ai, e tasi aua ua ou vaai e au ia i le faatinoga o galuega foi lea le aufai le aufaitala, le aufai tusitala. O le o le mea lea e i ai, e tasi lava le tala e nofo ai lava le tagata i le aso atoa. Tasi lava le tala. Ia, misi atoa isi tala e iva na tutupu i aso na, a ua le mafai ona lipotia aua e tasi lava le tala la e concentrate i ai le ia le aufai media latou. E pei o le tulaga lena foi lele, maimau e la, pe a na faapea foi lele, e mafai faapea mai, sole, e 10 au, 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 au a foi. E foa, mo le, mo le, mo le faaluina o le taimi ma le tupe, ia e iloa e au ia tasi lava le tala a le tagata i le aso. Tasi lava le tala a le tagata i le aso. A feololo ua lua i le aso. A o le tasi lava, e tasi lava le tala i le aso lea la i ai. Ia o le, that's a sad reality i mea tau media. I sad reality i le mea tau, mea tau media. Ia na o le tasi lava le tala e mafai ona lipotia e le tusitala i le aso e tasi. E i le, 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 le tulaga lea i ai. Ae fesili mai la lau Afioga inu o i le tulaga la, o le, o, o, o fea, o a, le tonu lava le faafitauli lea, o le faafitauli lea, o le allocation o le taimi. o le faasoasoaina o le taimi i lea tusitala i lea tusitala ia i mea faapena o le faasoasoa tatauina lelei lava la o le taimi ma toe tilotilo lelei i ituaiga la o le o le o le tuufaatasia o tala tuufaatasia o tala ia iloa lelei ai o lo o mafai ona faatino ia le pitolaau a le au tusitala i lea aso ma lea aso ma lea aso lau Afioga ae nuu pei ona e fesili. Alo, faafetai tele lava e ataatanoa le tesa. Ia, ua tatou talanoa foi i lenei mea. Ua leva tele ona aumai le, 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 na lipotia mai lea faalavelave mai Samoa, e afaina ai le afioga i le Minisita o Aoaoga, ia ona faapea o le taavale a le Malo, aua e lua ia, ia tala na aumai, pea o le taavale a le Malo lea na ave e le afafine o le Minisita, lea na lavea ma maliu ai ia le, ia le tinā, ia ae toe sau foi le isi tala faapea o le taavale lava a le aiga ia, lea na, na ave, ia, ae toe sau foi ma le isi tala ua faamaonia. A faalavelave la, ona o tala lava i luga o upega tafailagi e leai se tala ua faamaonia lelei mai pei ona e matou faatalitali i lau Afioga le ataatanoa o le tesa, ia ae leai se mea o i ai. O le te talitonu atanoa pei e malaia le faigamalo a tatou e ua o le faalavelave i luga o le isi faalavelave. Ou te talitonu foi pei o le mea lea ua gasegase ai tamaitai Palemia ua ua mamafa tele fai o le mamafa o le fai o le o le mafaufau i le faigamalo ma le manuia o le Malo, ia a o amioga a le faigamalo lea e i ai nei i le Kapeneta ma oe e e le pei uma e taulelei lava nai faipule e seasea ota faalogo atu i se faipule ua afaina ae na o le vaega lava i le Kapeneta lea e e matuai faaletonu mai ataatanoa le tesa. Ia ai foi a a a nana lea mataupu e le faailauteleina i le mamalu o le atunuu. Malo. Ou te iloa Atatanoa, e tusi mai le matou vasega e pei lava e whina le o le tele lava la o mea ia e pei e le fesiligia foi ia i lenei taeao. Ia o lea lava e tusitusi mai le matou vasega i luga o upega tafailagi. Pei lava o la e faamoemoe tasi atu lava le faiva o Pili i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ioe. Pei o le mea lea ua tupu nei, ua fai la sina leva tele o le mataupu lea Tanoa o le taavale lea na maliu ai se tasi foi o whina le mafine i o i le motu i Salafai. Ia, pei o lea na sau le news mai o i Samoa i se vaega, o tau mai ai ua faamaonia o le o le whina le o le afioga i le taavale o le taavale i o le mea lea na tupu i le afioga i le le afina le sa o le afioga i le Minisita o whina le o aoga. Ia, a matou foi, e le talitonu ai i nā mea e faatalitali lava i lau afioga i le Atatanoa Tesa, ae manaia, ia, e tulituli atu pea leaga lea e tavili mai le mafutaga ia te au, ia o fai atu, leai, faalogologo pea tatou ia Atatanoa Tesa. Lona uiga, pei e manaia lava e oo le isi taimi, ia, aumai ai se tala manino ua matua inkalesi lava matou i le tala lena a Atatanoa. Aua o le vaega nei, leaga lea e i ai le tatou le feau taua lea e i ai tatou, i tatou tulituli pea ia amio faaalatua ia e fai e le tatou faigamalo. E tulituli pea, ona o lea ua matuai atagia mai ai, pei foi o le tatou tamaitai Palemia ia Fiame. O le mea moni lava Tanoa matua gauaako lava le tatou Palemia lea i nei. Ioe, so se taimi lava e tau ai le Palemia na le lulu o lou ulu. Ioe, e tatau ona lulu lou ulu, e ofo. E ofo le tatou Palemia lea i nei. Le ofo le tuai o tele o mea ia i nei. Tuufasaoloto. O matua ofo lava. E lulu lou ulu ma faitau le Tusi Paia i isi taimi ma ka mafaufau i le Atua. Po o le a se auala. Ioe, o mea uma nei, tatou te le malolo a Tanoa Tesa. E malolo isi media e le malolo le Maota o Samoa viiga o le Atua. Aisea? Leaga e moni le alofa i le atunuu. E moni le alofa i le au faafofoga. Nai tagata o lo o fia o lo o galala e fia maua ni tala mai Samoa po ua mai. Ia ae le sau nei. Ia o lea tala ma lea tala. Ia e pei o le lui lena i lau Afioga i le Atatanoa Tesa, ia ia faamautu mai, po o le a sao auala o le tala lea ua sau nei, ua faamaonia. Ia e le mafai ona matou ioe ai Atatanoa. seiloga lava e sau mai lau Afioga le tulaga lena. La faatea ese le tulaga, pe se isi mea e te fia saunoa ai Anu. Pei o le agaga foi lena lea tatou te tulituliina i le taimi lea a talatalanoa. Ia, pei o lau Afioga le Tusitala, o lea o a lava tala e aumai, matou te faatali lava ia te oe. Ia, lona uiga o le taua lea o le tatou mafutaga, o le va fealoaloai, ia aemaise lava le va le faatalitonuina o le mamalu o le atunuu. Ia, aua ana faapea ua mautinoa o le taavale o le foi lena o le Minisita lea na tupu ai le faalavelave lea Tanoa, o le tasi lena mea o ke matua toe faamanatu i le tamaitai Palemia. Tatou tamaitai Palemia i le taimi nei, matua ofo, matua ou ofo. Ia, o lea ua gaioi ia leoleo, ua gaioi. A o ai e tatau ona gaioi mai, ua leva ona gaioi mai, tatou tamaitai Palemia. Le ala foi lena a talatalanoa ou te tulituli atu ai le Afioga i le Professor Dr. Fualo, pe a mai le tala o le tatou Malo, po o a mai. Afai ua tatou auai i totonu o le mea lenei o le faamanatu ma le faamatalaina o tala sao a le atunuu, tatou o pea i totonu, laga mai fafo, saili mai mea moni. Lea ua tatou vaai i le malosi o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, le le ua le iloa solo e Laauli le mea e fai ae talatalanoa i le tiasa. Ua feloai fua Laauli o ia o ai. Ioe, o le upu tonu lava lena e tuu i ai. So o se mea e alu ai ua valovaloia i ao. Le tagata faufauleaga, le tagata faufauleaga, taitai o le Malo faufauleaga. Ioe, faufau i mea e afaina ai isi. A leaga e tatau ona ou tautala Pina le o lana mau lea na aumai i luga, ua maai gifo o le Tulafono. Ioe, ia o ai la le, o ai, o ai ia le Samoa e la le mafaufau ea ae sau se Samoa faaali mai ni ona manatu ma folafola mai. Ia aemaise folafolaga e oole le atunuu. Tatou ia o le au faasalalau, lea la tatou vaai i le tetele o le au faasalalau ia, ua momoe, ua mamake, ua pepe. Aisea? Ua fiu e talai Satani e leai ma se kea mai o Satani, na o le maua o lea siligi i luga, ia, lalafi. Lea ua tatou vaai ai. Toe toalua le aualii lea ia ma le polokalame a le susuga ia Asiata. Ou te alofa au ia Asiata. E manaia foi le taumafaiga o le susuga ia Asiata. A o le toalua lea le Aipipika le Amerika ma le alii lea o Savea Gaoi. Lea a tatou vaai i le tifa lea e tifa ai a talatalanoa i le tiasa. O le a? O laua ia na matuai faia le leaga lea o le talaiga o tala pepelo ma tala sese ma la manatu taufaavalea. Lea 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 tau mafaufau le isi aso, ia lea e fai se live, omai luga tatou talanoa faatasi ae se i maimoa le atunuu, maimoa le atunuu. Taua tele a talatalanoa i le tiasa. Aumai luma, o faiva tamalii e fesagai. O le mea lenei, lea e le malolo tatou, o le aso uma lava tatou te alu ai, aemaise pe a maua avanoa ma le galuega ou te le faigaluega, te nofo e fai le polokalame a tama ma tina matutua, ma faaui atu ai mea ia pepelo ma faaalatua, lea e faia e le tatou Malo. Mea moni lava nei lava ma se isi e fefe i le tatou faigamalo i latou pepelo ma mea nei e fai. Lea tatou vaai nei loa gaioi leoleo, a la mea na le gaioi ai le aso. La mea na le gaioi ai se taimi vave. Ua vevesi le atunuu ma saa le ipuvai. O le a? O le lamalama o le isi o le isi. Lamalama, lamalama, atanoa, faafetai i le Atua o lea e te nofo i Samoa. O lea e te afio i Samoa ma e aumaia tatou tala mai Samoa. O lo o faalagolago foi le mamalu o le atunuu i lau Afioga i le Tusitala Tatanoa Tesa. Ou te iloa ua le toe tutusa aso, ae ou te iloa lava le alofa o le Atua o lo o faapena ona fesoasoani atu ia te oe. O le toatele foi o le mamalu o le atunuu i le taimi nei, ua vailuaina le atunuu i tala. Ua vailuaina. I le taimi sa i ai, sa talitonu le atunuu i tala pepelo o tagata nei. Aemaise lava le susuga lea ia Savea Harriton Lavea Gaoi. O ia lena sa matua ai, lea e fesoasoani ai le alii lea o Faafetai Sua Aipipika i luga o upega tafailagi. Ou te le ma e faamatala atu le aualii ia. Leaga lea ia te au aka a le alii lea o Faafetai, aka leaga, mataga. Ia, lea ou te fai atu i ai, e ofo i lea aulotu e galue ai, matua faaletonu o mea lea e fai e lea tagata. Lea foi la te, Ou te finagalo e te tilotilo uma i le au tusitala nei. Ou te le tio foi lava i taumafaiga o nai uso. Ioe, ou te le taitaia, pau lava le mea, ina ua aafia mai fua le polokalame o le Maota o Samoa Viiga, faatoa ou iloa loa lea, faatoa ou tali atu loa lea i ai. Ia, lea la ua fai nei tala sese ma tala nei, lea ua safa le atunuu, a o lea ua lalafi. Lea ua lalafi. O latou nei na faamatala uma nei mau tala, o lea ua tatou talanoa agai atu i le tausaga fou, a o le faia faiga palota, oka ni mau folafolaga a talanoa le tesa. Le manaia o tala sa aumai e nei tagata, ma faaupuga fai mai o le a falepuipui le afioga i le Taitai Sili. Uma le Taitai Sili, fai atu le afioga i le Taitai Sili, aumai se mea se tasi, po o se ioka se tasi, po o se igisi se tasi, aumai. Le a le mea ua tupu Samoa? Leai ma se mea. Leai ma se mea. Tala uma ia na fai e i ai foi isi faifeau na faia tala i le afioga i le Taitai Sili, lele ua lalafi. Isi faifeau matua omai e lagolago tagata nei e le faia faiga palota. O le a le mea lea ua tulai mai nei? Lea latou te taitaia ia le toatele o ekalesia. O le a le mea e le gagana mai fafo? O le a le mea e le gagana mai fafo? A ua tautala atu Toleafoa i luga o le ea o le Maota o Samoa viiga o le Atua, omai fafo. E ke fiu e ke lafi. Ke fiu e ke lafi. O le taimi nei o le taimi o le lui mai le agaga o le Atua. Tatou mai luma, mai luma ia malamalama le atunuu, ia maua se suiga i le tausaga fou a tatou te sa. O le mea lena lea e naunau i ai le Maota o Samoa viiga i le Atua, e manaomia se suiga ma se faataunuuina ma le faamaoni i luma o le Atua. O a suiga ia na talanoa ai le FAST? O a suiga ia na talanoa ai? A lea ua tatou vaai i le safa o le atunuu. A lea ua tatou malamalama i le tetele o pepelo na fai e Laauli. Tagata nei o Laauli, matua leai lava ma se ai e ave i ai. Na o le fuamoa lava, lea e faalogo mai Laauli. Aisea? Matautia lou mea ua fai i le atunuu. O ole le atunuu, pepelo le atunuu, faalaka le atunuu. O ou mafaufauga uma ia faatiapolo, lea ua safa ai le atunuu, mavaevae ai ekalesia, mavaevae ai aiga. Ua le lelei ni kisimasi o isi aiga. Ua le mafai ni kilisimasi faatasi isi aiga pei ona masani ai. O le pepelo o Laauli ma ana folafolaga pepelo faavalea ai le atunuu. Sosoo mai ma le tatou tamaitai Palemia, na ona faamoe lava o tatou, pau lena e mea lea e fai. E leai se mea i ai. A outou le fiafia ia Toleafoa, aumai avatu Toleafoa e molia. Ou te tautala i luma o le faamasinoga e faamatala ai le matuia o outou mea ia e fai, o outou uma lava ia. Mea lea na sa tau gaugau lava, toe foi i tua e fai le faiga palota. Aua e le taitai uma le upu a le Alii e avatu pei i aso uma a talanoa le tesa. E le iloa e le Atua se isi, e saolele le amiotonu o le Atua. O le tatou faavae ua malepe a talanoa le tesa. Ua malepe talu ai le tele o tala pepelo faasalalau e tagata nei, ma fiafia ai le tatou Malo. Le a le mea la ua tupu? Leai ma se mea ua tausalaina ai le afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa, leai ma se mea o faapena afaina ai le hero ia Lealailepule. Le a la le mea tupu? O a uma nei mea, lea ua tatou iloa, o a mea Laauli na fai? Aga pisinisi faga, aga pisinisi faga. Mea ia na o kasegi ma agalosa i o i o i Saina po o Hong Kong po o fea mea na saini ai mea na o fai. Le a le tala fia me? Faataatia i totonu o le Laulau-a-Fono o le Palemene. E faataatia ia? Faataatia se ia? Mea tonu lava na atatanoa, lea la ua laka mai le tausaga fou, e tatau ona fai se suiga. E tatau ona tatou savavali i tautinoga ma iugafono uma ma fai. Lona uiga, e tatau ona faamama uma nei mea uma i le tatou savavali i le tausaga fou. O lea ou te faafetai i le Atua ua toe maua le avanoa le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa i totonu o le Palemene. Ma le tatalo o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, ia faaleo i totonu o le Palemene a tatou uma lava. Le ala la lea ou te manatu ai, tou te fiu, tou te lafi. Le case lea a Tuau, faafetai matua Tuau, onosai. E le faigofie, fai o outou a o matou. Tauleagaina uma tagata, faiga o tagata lea. Tonu lava na atatanoa ua avatu ai le lui i lau Afioga i le Tusitala, ia tautuana ma oe. E i ai issue ia e suesue lelei, aumai. Ua le fia faalogo nisi i tala nei, pe moi, pe pepelo, ua matua faanoanoa lau faalogologo. E manaomia e lau faalogologo ni mea moni ma ni mea sao. Le ala foi lena e moi lava e tolaiti tagata, A o mea e fai e le Atua, e manumalo le amiotonu a le Atua. O le tatou vaavaai i le faatasinaina o tagata nei. O le a foi na o le fesili i le Tala o le Tau? E le o se faailoilo ea lea e tau mai, ne i mea ua tupu se totonu o le tatou atunuu. O a ia ia lotu e fai? O a ia mea e fai? Atanua le TSA. Ia a tautala atu ma faapea faaleo atu e fai mai o le le, o le a le le mafaufau? Ni le mafaufau le faamatalaga ko mea sao. O le lē mafaufau le mea lea tou te faia o le talai o tala pepelo ma tou polomisi pepelo ma tutuli tagata faigaluega. O e leai la atatanoa TSA, e eseese ia ofisa o faasalalau. O le ofisa lenei e lē saili tupe i luga o ni faasalalauga. Leai. Atoa lava le auaunaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o mea e viia ai le Atua. Mea uma e tautala ai, o mea e viia ai le Atua. Lea e afio mai ai le afioga o le Dr. Afualo, o le Professor, o le tofa manino, ua atoa ai pulufaga o le atamai ma le poto, faasoa faatasi ma tatou. E faasoa tagata popoto ma tagata e popoto mai. A o tagata nei ma latou faasalalauga e faasoa ma tagata soli tulafono ma soli faavae, ma tagata gaoi, ma tagata falepuipui, ina pei foi lea o latou ni tagata faapena. Matautia le mea lea e tupu nei ia tatanoa le lualuagia o le Atua i mea uma ia e fai. Na ona aumai o le Atua e tuu le pito i luga, a o tiapolo ma Satani e feoai ai. O le mea moni ana ma le faamaoni ia tatanoa le mea lea e tupu nei i le tatou atunuu. Manaomia se toa e tulai mai. Tulai mai, o le Atua e mamana. Le ala foi, le ala foi lena tatanoa e malosi ai lou loto e talanoa i le Afioga i le Taitai Sili o Dr. Tuilaepa, e aumai ai se vai malu aua le faafofogaaga a le atunuu i le gapatia ma le tele o le mea o lo o safa ai o tatou aiga. E le iloa e nisi, feoti tagata e le iloa po o le a. Leai se lipoti po o Koviti pe na oti le tagata matua. E a? E le lava ea na mea tatanoa e loa ai le sau o le toasa o le Atua i le tatou atunuu. Na fai ai fea? A o ai e pau ai? Fea le tatou ao o le Malo? Fea o i ai? Fai mai foi o le ao o le Malo. Oko. Ia, pei o le tulaga na i ai. E le malolo le Maota o Samoa, viiga o le Atua e faamanatu, faamanatu atanoa. Ia, pei o le tala atu na i lenei itula i le mataupu lea lea o faiga o tala pepelo ma le faaaloalo lava. Ia, malo lava le saunoa foi i lenei vaega o le o le taeao. Ia, aua o lea foi sa i ai, o le po foi anapo lea sa ou vaai ai anapo i le faasalalauga faalauaitele mai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. I lea la o lo o i ai le susuga lea ia Sam, ia o lea foi la o lo o i ai le faletua o Sam. I le taimi nei, ia ma le tasi tagata lena lea sailia nei foi le faatatau ai le mataupu lea i po ia a Tuau lea na e saunoa ai nei ia Toleafoa. Lea na e saunoa ai nei, o le mea foi lea ke nofonofo mai, ua fia foi ia ia vaiaso o faakaakaa ia faapea ia le mataupu lea lea e le i foliga mai, ona le foi ua toe fai le sailiga a leoleo anapo, e foliga mai la foi lea o lea lava o lo o i ai le tagata o lo o faalafia ia le ia le tagata lenei o Sam. Ua lea na toe sau ai anapo ia le alii lea o Sam, le igoa lea anapo. A lea o lo o sailia nei sailiga faalauaitele a leoleo. A o le mea foi ou te ofo ai alii, o lea ua uma foi ona ave alii ia fea o i ai ia ia aumaga o nuu, pulega mamalu a alii ma faipule. It seems foi lea, it seems to me le toe alu foi o le faasalalauga. Ah, aua o lea ua fia nei vaiaso o le faasalalauga, o lea e fai lava, lea foi toe alu anapo. A o le mea la te nofo ma te mafaufau i ai foi lele, ah, o fea o i ai pulega a alii ma faipule foi lele faalala mai nei i le taimi lenei. Ah, a ua aga faapea e sao le upu lea pulega mamalu a alii ma faipule, ah, ua leva ona atoa mai totonu ia Sam. O ia foi o le tulaga lena lea le o lea o lo o i ai. A o ai tagata o faalafuina, o faalafo lafiina ia ai foi ia Sam. Aua o le mea foi lea e pau foi i lalo i le i le i le vaaiga foi lea a alii ma faipule o itumalo. Ah, Lona uiga o lau mafaufau i gapolo ua leai aga se isi foi lele o itumalo uma nei o lo o lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa. Leai ma se isi o i latou na o iloa i le taimi lenei o fea se. Ae po o ai foi tagata o lo o iloa ia se. Ia lea lava ua uma ona tau mai tagata i tagata uma ai o lo o masalomia i le faalafiina o Stan. Lea ua uma ona tau uma mai a tagata ia le vaega lena. Ua leai lava ma se isi foi lea e faia le amiotonu o le Atua. Ua laa mai luma faapea mai ia le alii ma leoleo ia o le alii lea o Sam. O le alii lea o le goe ia Sam. Ia e faalavelave. O fea ea le Atua lea fai mai tatalo ai i aso uma ae leai se mea o ae matua leai ma se isi o pupula. Nei ua nei faapea tagata foi lele e le aafia latou i le mea lea. Leai. E aafia uma pulega mamalu alii ma faipule. Aua o le faalafiga foi o Sam. Faalafiga foi o Sam i le taimi lenei. Ua matua leai lava ma se isi foi lea ua tulai faapea, ia o Sam lea. Omai loa e avatu Sam lea i i. Faalavelave e leai. Tulaga tonu lava lena e tele ai faaletonu lea o lo o tulai mai. Ua oo lava foi lea i malu o le Malo, ua matua le faapuapuaina i se faamatalaga e uiga ia Sam. Faamatalaga e uiga. E faanoanoa ai lava foi lea i le tulaga lea. Ia faapea la, o pea la e pea la e to mai ai manu o le atunuu lenei, pe a ma pe a foi lea e lafi faalafi faalafi le agasala. Faalafi le agasala. I se tulaga foi lele faapea mai, ia ua tatou tete'i ia ua tu mai alii ma faipule o le itumalo lea, faapea mai, o Sam lea, aumai loa e fai lona faamasinoga. Aua e tele lava tala sese ia ua uma ona fai. E pei o le tulaga lena Toleafoa lea tatou te nofo, o fea ea o i ai le amiotonu o Samoa, e le o toe i ai, ua leai lava se amiotonu o Samoa i ai i le taimi lenei. O lea e saili atu tagata nei, ae e le mafai lava ona tutū mai e aumai faapea o Sam. Pei o tulaga faapena foi na te nofo ma ka mafaufau i ai foi lele i le ua oleole tagata le Atua. E amata mai ai ia foi i le aufaigaluega. Amata mai ai i luga i ina i le aufaigaluega. So ai ma matai tāua o nuu, ma matai taitaia nuu. Ua leai se, ua leai le Atua ia i le pulega. Ia o le mea la le fai mai ai, ia, o le mea la e finau mai ai, la e finau mai ia matai o le Atua la e mulimuli ai. Ia e faalavelave na, ae tilotilo nei i le itu lea ua i ai, ua matua ese lava le tatou atunuu. Ia na o se manatu foi lele e avatu ai i lenei taimi, aua foi le faafogafoga mai e le tatou atunuu, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Anu i lenei taeao. Malo Atanoa. Ia manaia foi le toe faamanatu mai i alii ma tamaitai malu o le Malo mo le sailiga lava o Samuelu. Ia, ua le faataunuuina o lenei faamoemoe ua leva ona tauleagaina ai le suafa o le Afioga i le alii faipule ia Lealailepule. Ia, a o le mea tonu lea e tau ua aumai aumai le molimau, a lea ua toe o toe faalafi le molimau. Uiga la ua toe fai mai lava latou, ia faamolemole e pepelo le matou molimau. O le isi mea e tatino, ana le saunoa ai nu, o le isi mea whina le e tate nofo le faapea e aoaia e Lapuaa Tamafaiga. Lea foi na talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili o lo o faamalosia foi ia tulaga foi nale o finale o mafutaga tatalo a le Malo, ia aso foi e fai ai latou lotu, ia talosia foi le tausaga fou. Ae a le mea e le faapea ifo ai ia le tatou taitai o le tatou Malo, le Tamaitai Palemia, o le a tatou aga popogi, aga popogi uma ia le suega o Sam. Le a mea le ofa ai i le Atua, ua latou fiu e, ua latou fiu e sue, ua uma suesuega latou te le maua po o fea mea le i ai Sam. Aua tasi lava tagata e vave ana maua, le agaga o le Alii. Le a mea le fai ai, ia te ita le te tilotilo lava i auala e mafai ai ona maua koe ngā mea faapenei. Le a mea e faaumiumi ai. Aua a faapea e moni ma le faamaoni ia o lotu ia fai aua le manuia o le atunuu. E faafefea ona manuia le atunuu o lea e takiakia le mea tele lea. Lea e takiakia ia, lea e tagi mai ala ia matua o si alo ia Tuaau. Lea foi la ua maua i le avanoa e suesue ai po o ai tagata nei na faia lenei mea. E a le suega o Sam. Ia ta ita ia pea faapea, e tali sao ai vaega le faafofoga le atunuu. E faapea, ua lelei. O le a tuu faapenei le mataupu lea. Ke iloa e kasi lava le taimi e molitausaga ai le tatou Malo. A, ulufia le tagata i le agaga o le Alii, o ke iloa le mea lea na i ai. A le faalavelave la, vaivai tele le itu faaleagaga. Le mea tonu lava lena lea e faaaoga e tatou ia le power lea a Satani e lafi i tua, lafi i tua ae mai luma ia foliga o le Atua ae lalafi i tua. Se ko ke fiu ko ke falelii ma ko le malie mai ia Toleafoa, o ke fai atu ia kou Satani, ko ke lalafi i tua. Mea tonu lava na talanoa. Ioe, maualuga e sau ai le ola. Le a la le mea ua le, aisea, le talitonu, le talitonu, ia pei o le tasi na auala o te luiga ai, ioe, moli tausaga uma le atunuu, i faigalotu e fai, e leai ma se aoga mea. Sue le mea lea ia maua. A tanoa, tailo i ai. Le agaga lena lea ua tautala atu ai, tasi lena auala tele e faigofie ona fai. O le atunuu e le se mea na o se tagata toatasi po o se ekalesia po o se faifeau toatasi, e le o le atunuu atoa. A tau loa le atunuu e faasino i totonu o le tatou Palemene. Logofie lava le Palemene faamaoni, taitai faamaoni, e aumaia mea faapena. Ioe, ia lea tatou te vaai atu lava. E tele mea e tutupu atanoa, lea ua sausau malie lava tele mea e tutupu. Leva na lafi Fepuleai, le a le mea na maua? Toe sau lava Laauli toe tau. Ua leva na fai fuafuaga nei ma latou faufauga, o le a le mea na tupu? Toe sau lava Laauli toe tau, toe sau lava Sam toe tau. La na tatou loa mai nei faufauga, mafua mai ia Laauli ma Sam. Le a la le mea ua lalafi ai? Ia, o auala ia e sue ai se mea. O le tagata o le Alii e sue i auala. Ave le faamoemoega i le Atua. Ia le mea lenei, na le faataatia mai aso le pei ia tatou i se mea ula alii. Ia, ua, ia, fea. A la e, o le alii lea o Tuala, o ia lava lea na saunoa e ave le faamuamua i le mataupu lea. O fea ia ngā mea? O fea ia ngā folafolaga? O ai la lea e faalafia Sam? O ai lea e fai mai leaga e puipui ai? O ai e puipui? E tasi le tagata e puipui o le amiotonu o le Atua. Ko te le o atu e fai ni puipuiga e puipui le Palemia pe puipui ai pe pui. Leai, e tasi le tagata e puipui na o le amiotonu o le Atua le tonu o le faavae o le mea sao. O faiga uma ia e fai nei, o faiga lava o te talitonu e le taitai iu se lelei. E uma lava o suesue lava. Seiloga lava, te talitonu seiloga e toe ulufale le afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, faatoa i ai se suiga o mea nei a tatou te sa. Matua leai se faatuatuaga i tagata nei. Faatasina solo tatou, ia ai, sorry. Kai gange li pei o Ausetalia lea o lea e i ai ia, le a mea ua le maua ai se. O le lui na a tatanoa te sa e uma atu ai se manatu le mo lou avanoa. E, malo. Malo lava le saunoa aua e o le a ou te iloa e tele lava foi o manatu ua faaalia. O le tulaga lava lea, o ai e responsible e aumai Sam? O ai responsible e aumai Sam i totonu? Ia lea e foliga mai e le o le tiute lena o le afioga i le Komesina o Leoleo, o le Komesina o Komesina o a foi o Leoleo, po o le Matagaluega. E foliga mai foi i lau tilotilo e leai lava ma se tagata foi lea, se i latou foi lele se faipule, ia ua tu i luga o lona lima faapea, me la ua le mai Sam, sau loa e aumai totonu Sam, le faalavelave e leai. There's no one willing e faatino le vaega lea, a o le mea ua leva ona tatau ona i ai. E avage ngā faiga vaega e ka taofi ai le mea, ia le mea sao e tatau ona fai. O a le mea tonu lava lena, ua leva ona tatau ona aveese faiga vaega. Ua o le taimi lenei lau tilotilo i ai, ua prepare e protect e a foi e sui faipule nei o latou tofiga. La e protect e lakou lakou tofiga ia ia aua ne i ai se mea foi lele e tilotilo mai le atunuu ua fetotoai. Aua ne i ai tilotilo mai le atunuu ua fetotoai i le sailiga o Sam. Aua foi ne i vaai mai le atunuu ua eseese i le faauigaina o tala pepelo ia na fai e Sam. Ioe, tele lava le faaletonu, ma o le mea lena e mafaufau uma i ai tagata. O ai le faalafia le mea lea, mafua i se a na faalafi le mea lea. O ai e penefiti ai pe a faapea e a foi e faasau i fafo ia le ia le ia le ia le tulaga lea e manao ai tagata, manao le tagata i le tonu ma le sao. Ia faalavelave o lo o i ai le vaega lena toe fou toe lavetala atu a o a faia foi le saunoaga i lenei taeao. Ia lelei, e i ai se tasi o matuau tusitusi, ia ua tusi mai ma folafola mai ana folafolaga ia Toleafoa, e Lafaele Falefata. Ia o lau tala ia te oe uso, tuu i luma o le Atua ou manao. Ioe, o ou manao e te fia manao mai ia Toleafoa, ia tuu i luma o le Atua, o lau lena finale ia tali atu i lau susuga. Ia aua e te mafaufau finale, ia iloa lelei o le amiotonu o le Atua lea e finauina ma talanoaina. E le o se ita e o le tali o le fesili. E le o se outou le malilie ia Toleafoa o se tali o le fesili. Mafaufau ifo oe ia te oe, mafaufau ifo po o le a sou sao, le a sou sao e mafai ona e fesoasoani i le tatou atunuu. Lea tatou te o i mea manino, leaga mea na e iloa ai le tou valea, le tou le malamalama. O tatou fai sao, ioe, e ese lava le nofo i Samoa, pe te nofo i Ausetalia, pe te nofo i Niu Sila, tatou e velo aso uma, o le tatou atunuu. Ae i ai la tou manatu faapena tou te fagaulemalie mai ia Toleafoa, ia tuu i luma o le Atua. E tali le Atua i na mea. Ae le mafai, aua e le mafai ona tali mai e Toleafoa le issue lea e talanoa ai Toleafoa ma le mea lea e talanoa ai Toleafoa, ia na ua fai atu. Agai i le isi auala. Atonu e te maua ai, o le mea lena e te agai mai ai, e le lelei mo oe, e le lelei mo le tatou atunuu, e le lelei foi ma Toleafoa. Ae i ai foi tagata foi lele ua i ai tagata fai mai, Toleafoa, ke vaai o ke faamaingia oe le Ia, ua tau mai ma pulufaga ma mea e faamaingi ai Toleafoa, si leai lava ma se mea a oe e maua ai. Toleafoa ia o le tagata o le Atua, fealuai lelei Toleafoa pei foi o oe, e alu foi Toleafoa i le lotu. Mea uma lava lea e te i ai, e i ai foi Toleafoa. Pau lava le mea e eseese ai, finau le amiotonu o le Atua. A e valea e finau le amiotonu o le Atua, ia ua avatu le malu taeao, toaga e tatalo ma alu i le lotu. Faitau le Afioga Paia a le Atua, ona e iloa ai loa la ia lea i le mea lea e talanoa ai tatou. Ou te le ita, aisea? O le ita o le mea tiapolo, a na o le fautuaga e avatu, liliu nei. Mafaufau le safa o le tatou atunuu. Aua ne i mafaufau se isi ua i ai tagata fai mai na te tipi luaina Toleafoa, talofa e. Ia koe te vaai mai lava o lea la molemole le tino o Toleafoa, tou te le iloa po o a mea lea i totonu o le tino o Toleafoa. Ae vaai oe, tasi lava le tipiga o oe i le agaga o le Alii, le aoga atoa lou olaga. Aua la, aua lava ne i finauina e se isi ia mataupu nei, leaga o lea e finau le amiotonu a le Atua. O lou tetee mai ia Toleafoa pe a tautala atu le Malo, o lou tetee foi lena i le Atua ma le mautinoa. O isi faapea mai o le tautala i le Tusi Paia, e le o sou Tusi Paia, o le Afioga Paia a le Atua. E le o oe e ona le copyright o le Tusi Paia la faapea la e tautala mai le Tusi Paia. O le Afioga Paia a le Atua, ua i ai le Agaga o le Atua na aumai e le au kerisiano e fau ai le Tusi Paia. E tautala ai Toleafoa. Mea la lea, outou uma toe faapea mai o a mo a, o a mo a, e leai lava ma se popole o Toleafoa, na le alofa atu. O le tou keke'e mai le Maota o Samoa viiga o le Atua ma tou keke'e mai ia Toleafoa le finauina o le amiotonu tonu o le tatou atunuu ma le tatou faigamalo, na e te tete'e i le Atua. O lou palauvale mai ia Toleafoa, na e te palauvale i le Atua. O lou fia kipiga o Toleafoa, na e te fia kipi i le Atua. Ae vaai oe, tasi lava le kipi o le Atua o oe uma. Lea ua fai atu i luga o le ea. Leai lava ma se taufafefe, e leai lava ma se mea Toleafoa e popole ai. Ua uma ona tapena e le Atua na mea uma. E ua le tote mai ma mea faatiapolo na faapea e pe ai le pea a Toleafoa, e sili ai. Ae o le vaai i le soifuaga a ola mai Toleafoa mauaga oe soka ou gutu. E leai lava ma se mea ou te popole ai. Ioe, a ou talanoa mai i le faletino, mea e nofo ai Toleafoa, lea foi ua i ai le taimi e alu atu ai Toleafoa i Samoa, na ou fai atu, ou te alu atu i Samoa e taloka tagata nei. Taloka tagata nei o Laauli ma Comrade, ou te alu atu i Samoa e taloka. Ia, e fefe ai. Ae ou te le iloa foi po o ai e fefe ai Toleafoa. O e faitau le talaaga o Toleafoa ma le faaaloalo lava. Ia, malo, malo lava ataatanoa ma Toleafoa. Faalogo atu. Ia o lo o i ai le au fia, le au, le au fia tipitipi. Ia, a o lou au ia lagona, ia, omai ou te tipia outou. E lelei lava au e vave a. Toatele lava le auvaega ia a Tatanoa, a, e le feofeoai solo pigia, a, tagata ia na fai folafolaga ia Toleafoa, a, e faasevaseva loaina isi, faamaasiasiina isi, a, e le malamalama tagata nei, e feoloolo pe a faapea o la e faitio Toleafoa, ae le o ni mea e tau ai le amiotonu a le Atua. O lea e faaaoga i le polokalame e faamatala atu ai. Mea la lea, o fia ni mea, ua fia ni tausaga, o fea nisi alii na folafola e sau ia Toleafoa? O fea uma na mea uma? E le faapea o se fia malosi se isi. Soia ia tou te lalafi mai tua mea faatiapolo. Malamalama lelei. Ia o fia ni tagata e fua atu i Samoa, le Tulafono la lea e fai atu nei a Tatanoa le Tesa, o lea e te nofo i Samoa a Tatanoa le Tesa. O lea te nofo i Ausetalia. O lea te te talanoa i le amiotonu o le Atua. Ae agai mai tagata e agai mai ia Toleafoa ae le agai atu ia te oe. Aisea? O uma ona tuu faatulafonoina uma mea uma. Lea la ua soli e le tatou faigamalo lenei. Lea foi na alu atu le afioga ia Tuifaasisina i Samoa, tausaga atoa o faaunuua ai si nei tamalii. Ona o le a? O le finauina o le amiotonu. Lea ua toe foi mai ai i si ona aiga. A o le a le mea ua tupu? A lea ua faamaasiasi ai le failautusi o le vaega, le failautusi o le pati lea, faamaasiasi ai ma leoleo ma latou ID ia na faamaasiasi ai ma i latou uma ia e 27 na. O le a le mea ua tupu? Tauto pepelo, luga o le Tusi Paia, ae sauga le mea malo Tuifaasisina. Mea uma na ia a Tatanoa le Tesa, ou te le taitai ou fefe e faamatala. Po o se faifeau po o ai lava e fai mai, leai, e oo loa i le taimi o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le taimi lena e talanoa ai Toleafoa. A uma, toe foi lava lea Toleafoa e fai ana galuega masani. Malo, ou te talitonu Atanoa, malo lava le onosai mai e afioga i le Atanoa le Tesa ina ua 13 minute ua tea ai le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Mike, aumai se viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le tapuaiga a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matua, aemaise foi le matou au tusitusi luga o api o foliga. E matala ai ona. Ai nei le itula e 9 i Sini i Ausetalia. Ia, oo atu ia le agaga o Kerisimasi i loto ma finagalo o e ua fita, ia, ona o le tatou polokalame nei i, ia, faamanuia atu le Atua ia te outou uma. Teuila Maxi, ia, malo faafetai le mafuta mai, faapea foi ia Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, ia, aemaise foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka. Faafetai Tapaau Faasisina mo le finauina o le amiotonu, e le faigofie, o le upu a le Tusi Paia, tatou te le o tau ma tagata, a o alii o le pouliuli ma Berenise o le pogisa. Malo le toa, tai tele lau fetalaiga Tupai, le mafuta mai, faafetai foi mo finagalo matagofie, to matauina ai pea ma faamalosiau mai tatou polokalame nei. Faapea foi Mavaega Hunt Ahim, faafetai Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Niu Sila Uati, faafetai Susana Misa, Selu Taavili, ia viia le Atua, misa foi le afioga ia Leaupepe Howard Suoka, faafetai tele le mafuta mai, faapea foi le faletua ia Nati, faamanuia le Atua i lua afioga, ia faapea foi le pisinisi. Ia, a o le i alu atu le isi tatou mataupu, ia se i tau fai atu se tala mo tamā ma tinā matutua, aemaise lava i latou e o lo o puapuagatia i gasegase o le tino. Na o le toeaina ma lona atalii e aloalo le lapaopao o le sami i le afiafi. Ia, o aga foi ia tamaiti foi e, o lea fesili, ma lea fesili, ma lea fesili. Ia, ua fesiligia ai si toeaina. Ia, faapea atu i le tamaitiiti, Dad, e te iloa le mataupu o le biology? Fai mai ia le kalasi toeaina, ia, o le a lena mea? Ou te le iloa. Aloalo lava lea o le paopao, lulu le ulu o le tamaitiiti. Fai mai ia le fesili a le tamaitiiti, oi sole, ae a le mataupu e tau o le Scientology? Ia, alo mai ia lulu le ulu o le toeaina, ou te le i faalogo lava i se mea. E faapei i lena mea? Talanoa lulu le ulu o le tamaitiiti faapea loa lea o le tala ua uma fesili mataupu o le tamaitiiti, fesili i le toeaina, na o le tali a le toeaina, ou te le iloa lena mea e te fai mai ai atalii. Fai mai loa ma le tala a le atalii, Dad, na e alu ea i le aoga pe leai? Ia, akaaka lava le toeaina ma aloalo le paopao. Na ona tago atu lava o le toeaina, faasae le la paopao, pau loa i lalo le atalii i le sami. Faalogo atu loa le atalii, e le tu ona vae, e loloto tele le sami, fai mai loa, Dad, ka fia ola, ka fia ola, alofa mai Dad. Tuu atu loa i ai e le toeaina le mea o le foe e pipii mai ai le atalii. Na ona pipii mai lava o le atalii, auau mai loa ma tuutuu mai le foe, fai mai loa ma le tala a le toeaina i le atalii, Son, e te iloa le mea e tau o le swimology? Atanoa, ia, aumai lau mataupu na e totoe Atanoa. Faafetai Ainu i le tulaga lea na i ai. A o le isi mataupu lea e tasi lea na o le faaopoopo atu lava foi lea mo tatou talafou o lenei foi aso. E le ua faamaonia mai foi le le Komesina o Leoleo le Afioga ia Auapaau Logoitino Filipo, lea ua na faamaonia mai. E tasi le e tasi le e tasi le le a foi le tamaitiiti foi le 20 tausaga. Ia lea na maliu i ia. Ua uma ona faaleaga e le e le tia Apollo lau video e le mafai ona tilotilo atu le atunuu. A lea foi ua faamai oe e le tia Apollo a lea e te saunoa. O le o le tulaga lena lea ua lea e faalogo atu i ai i le taimi lenei lau Afioga a Toleafoa, ia e ui la i le ia e leai se mea e le uma. Le pau lea o le tala lena e faaopoopo atu, e faaopoopo le tala lena i e tasi le le tama e 20 tausaga lea na maliu i le afioaga o Nofoalii. O le vaiaso ma tea nei, foi lea ua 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 maliu, foi lea sa sa fai foi se latou taelega ma tulaga faapena, ia e faaletonu ai ia le a po o le a foi po o le malosi foi a au po o tulaga faapena, ia o le mea lena na tupu. Ua maliu ai la si atalii lea, ia O lea la e faamaonia mai ai e le a foi le Komesina o Leoleo, lea ua uma ona faia foi le ave foi i ai le fesoasoani, peitai ia na maliu le tamaitiiti lea, ia lea ua maliu ai i le gataiane o le afioaga o Nofoalii. Ia te iloa e tasi la le mataupu na, ma o le tasi lena lea na faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo i faalavelave lea e tulai mai ia foi ia aoao i tatou i ai pea i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ese mai la ngai lo le toavalu lea na manunua i le faalavelave tau taavale lea ia foi i Savaii. Ese mai la le toavalu lena, ia lea la ua faamaonia mai e toatasi ia le atalii lea po o le 20 tausaga le matua lea na maliu i le gatai o gatai Nofoalii, ia ona o faalavelave faafuasei. Faamaise atu foi le agaga o le Atua, matua loto faavauvau, ia ona o lea foi valaau paia i lea foi atalii. Ia e na o le avatu ai lava mo se fautuaga mai le tatou polokalame ina ia faapena ia ona faamamalu pea ia tulaga saogalemu ia mo taimi faapenei o ia tafafao ma tafaoga i le taimi lenei i le sami, ina ia tilotilo faalelei ma tagatagai faalelei ia i le saogalemu e muamua i mea uma nei i le tulaga o le o tulaga lena o le sami o lo o i ai i le taimi lenei. Ia ma o lo o faaauau pea ona sailia e leoleo ia tagata e toatolu lea na aumai ananafi, e i ai ma le susuga ia Sam, ia e i ai ma le toalua o Sam, ia ma se isi tagata e toatasi o lo o sailia le Matagaluega o Leoleo fia maua vave lava i ai se faamatalaga, ia ona o le maliu o le tama lea o Tuuau i le masina o Aperila 2021. Lo moomia i latou na i se taimi vave lava ia e leoleo. Ou te le o malamalama Toleafoa i le mataupu lea. Po o le a le mea ua umiumi ai ma sue, umiumi na saalia ia i latou lea e faalafia Sam. A o lea lava e fai lava ma tatou vaai ia i le mea foi lele o sailiga tupe. O lea o lo o fai lava ma se latou sailiga tupe foi lele. Ia lona uiga la e le o avea ia Sam, pe a faapea e na tatou faalogo ai e leai se mea o fai. Lona uiga na o le avatu e foi e faatumu ai latou taga ae leai se mea o avea i ma latou. O le uiga la o le faaupuga la, e sili la le aua le faia. Sili la le aua le faia i ngā tupe aua e pepelo uma mea a le vaega lea. E pepelo uma ma ia sue ngā tupe le vaega lea. Fai mai o le defense a Sam. A lea ua iloa nei, e leai se mea. E leai se mea mai le vaega lea. Kasi la ia tatou molia e le faamasinoga. Lea foi fai latou sue ngā tupe pepelo i mea ia ae le o tau mai. Ke faamolemole ia e le o koe valea Samoa faamolemole. Tulaga lena e tatau lava ona i ai. Ia o le isi mataupu lena pei ona fia faamautu atu i le vaega lea. Ia na tatou mataupu faaiu la, ia o le tulaga lea foi lele lea sa tuu e lau nei le faaiuga i le ae le i manava galuega o le tausaga le tea atu nei 2023. Ia peitai la lea ua toe faamautuina mai e le i nofo sauni le susuga i le faamasino ia Loau Kerslake e tuuina mai lana faasalaga i le alii o Pue Leo 12 Peseta ina ua faamaonia ai ona moliaga o le faaulufaleina mai o fualaau po o le aisa fualaau faasaina i totonu o Samoa, ia atoa ai foi ma maluaga na aumai ai foi. Ia o le alii lea, o le alii lea o Pue Leo e faigaluega i le ofisa o Kiuke, faigaluega i le ofisa o le Kiuke i nei Apia. Ia lea foi la ua foi ua aumaia le mataupu lea, la le lauina lona faasalaga, logoina faatoa mafai ona lau ina ua toe tauafia faamasinoga i le tausaga fou 2024, 2024. E pei la ona aumai ai la ia le vaega lena foi lele o le lē faataunuuina ia o le lauina o le faaiuga a le afioga ia Loau Kerslake, le tasi o alii faamasino o le faamasinoga faaitumalo. Ia ua lea la ua toe toloia atu i le tausaga fou 2024 ia le faasalaga o Pueleo e 12 peseta, ia ina ua faamaoniaga, ina ua maea ona faamaonia ona moliaga i le faaulufaleina mai o le aisa po o fualaau faasaina, ia ma le maluana e tusa lona tau ma le 700,000 tālā. Lea na aumai ai le faasalaga na. O lona uiga, ia ua manino lava foi la le falepuipui, ia o le lii lea o Pueleo Sefulua. O le manaia foi o le tuualalo lea e i ai lava le taimi foi lele e vave lava le faasoasoaina foi lele o le tagata. O le fai loa lea o le mea sese, fai loa lea o le mea sese, ia, ua la ua, o la na matua faafiki ai ia Pueleo, leai e le o ia na aumaia fualaau na i totonu. A la na tusi mai le pepa i le tuasi na aumai ai, o le tuasi lea, o le tuasi o Pueleo, 12 peseta. O ia la e ona le tuasi lena, ia ua tatau ona ave i le falepuipui, ia i le tulaga lena. Ia, o le faaiuga ai lena o nai, o le otootoga foi o nai nisi o tala ua mafai ona aumai i le tatou polokalame. Ia, i lenei foi taeao lau Afioga Toleafoa ma lau susuga Nuu. Malo, faafetai lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, tatou mataupu e tatou te talanoaina. Ia, o le mataupu muamua lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, ia, ona ua faamaonia mai lea o se maliu o se tasi foi o alo o le atunuu, ia, masalo pe ua malemo, ia, lona uiga, ia, tasi la na alo o le atunuu lea lavea i le mea lea, lona uiga e le i alu lava ia se swimology. Ia. O te iloa le si alo lea le atunuu lea ua tupu mai ai le faalavelave lea. Te manatua le tala fena lea a le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina ia Dr. Toleafoa Naseri. Fai mai ia te noa le tala o le fomai. E o tagata ia, pe o tagata ia pe o le atalii lea. O tagata fena le e iloa aau. Ae i ai le taimi e tupu ai le faalavelave, ae migi e loa se uaua o le vae. Pei la o ngā le tele na maliliu ai le toatele o nai tagata. E sau ai le fesili na. Ia, e iloa aau. Ae i ai taimi e ke, aemaise la ia taimi faapena, e migi loa se pa po o lo vae, po o lo lima. Ia, a la e ke taumafai ke aau mai. Ia, pei la le tulaga na ia le tele a faalavelave e tatau foi ona mataala ai tatou. Aua te faamoemoe i lou iloa aau. Ia, aua e i ai le taimi e ke aau atu ai, ae se mea e tupu mai. Ia, taumafai a aloalo ese. Ia, ma tulaga faapena, se e magiki ia o tino pe a tau ni mea faapena ia a tatanoa le tesa. Ia, aemaise ia, aemaise nai matua ma nai aiga, aemaise foi le tapuaiga o nai aiga, suega o se tagata. Ia, na ua oo foi ia te au lea mea. E le maua se moe vina le se loga lava. Ia tele foi tala faapena. Ia, pau o le mea faamaise le Atua i nai aiga faanoanoa, aso malolo. Pei o le tali atu lena ma le faaaloalo a tatanoa te sa, lena mataupu. Alo, ia o le mataupu lona lua le ataatanoa le tesa. Ia, ua, a o le i latu tele i luma atanoa, na ou manatua foi le tala le ata tifaga lea sa fai foi i Samoa i aso ia. Pei lava o le tamaitai lea o Tanupo e ana le ata, a o le afioga ia Tanupo ma le tamaitai ia Taufau e ana le ata pe a faasao mai au te i ua ou sese. Ia, na fai ai foi lea o le tala, o le igoa la o le tama o Sam, ia e end le ata, e end leaga le ata, e uma leaga le ata, ua tele ai faitioga a le mamalu o le atunuu, auā ua alu ia, ua aloalo nei le paopao o Sam i tai i le sami. Ae e mo'i fō, ia ua taatia mai ia Sam i le pusa maliu. Tusa o ina lea na uma ai le ata. Ia na falu loa lea o le faitioga le mamalu o le atunuu. E le lelei lea ituaiga ata lona uiga o lea ua faamautuina ma saga faailoa i tamaiti ma tupulaga, o le pule lava i le ola le mea tatau. Ae te i a taatalanoa ke le iloa po o e manatuaina, ua alu lava le tele o faitioga ona o le pule i le ola, o le pule i le ola. Ae toe amata mai le isi vaega o le ata, fai mai, e le i pule Sam i lona ola, ua migi le uaua o le vae o Sam. Ua migi le uaua o le vae o Sam, ia e ui i lea atanoa, ia o aoga lava mea uma. Na matou, e i ai foi la le matou faamalositino lea, o le a koa lea e fai i o i le, e fai i le swimming pool. Ia, na aau aau foi le isi loomatua, te i lava ua, ua kalokalo mai ia te au ma taumafai e oo mai ia au lana aau, ma tuu mai lona vae, lona vae ia au. O le a le mea ua tupu? Fai mai ua migi le uaua. Ia ona ou tago lava lea fofo, eneene malie le uaua o le vae o le loomatua. Ma ua fai ai au ma fomai uaua o le auvaega ia i totonu o le swimming pool. Ia ui lea, ia faafetai i lea foi mataupu lau Afioga a taatanoa. Sa le Afioga Tapaau Faasisina, tau ia ina ia faamafanafanaina finagalo faanoanoa o le aiga faavauvau, ia ona o le toesea i tulaga faapenei foi o lea tamalii o le atunuu. A o le mataupu lona lua i le... Una le la se ni mataupu. O te iloa lea ua manatua nei le ata lena e taua. Ia matalia la o le Sam lea tatou te vevesi o le pagota. A o le Sam lea lea na tupu ai le faalavelave, o lona alofa, ia o lona loto alofa, ia ma lona vaai foi lea i ai e alofa i le na finale na fesoasoani. Ia ese foi tulaga sa manatu ai foi le tama ma le tina. Ia a o le Sam lea e le mai nei e tatou mataupu ma tatou o le pagota, e le alofa. Ia o lea la ua tatou vaavaai. Ia o le iu la na iu ai le ata, ia na toe alu le toeaina toe kaukau po o le kaukau lea na kaukau ai ia Iuka le faalaka. Ia o le faufauga la lenei e fai nei, talosia aua ne i kaukau se isi o le vaega lea na faufau. Pei uma la o le ata na la e mulimuli ai se vaega. O te le fai atu e tautau, talosia, ia, ia e manino mai upu, talosia, ia aua ne i tupu le mea lea na sau i le ata lena a Sam. Aua o le Sam lelei lena, o lea o Sam lelei lena, ia lea na tupu ai le faalavelave i si ona tama, ona o le a? Ia ona o le luga lava o le mea lea o le le malie, o le a ma le a ma le le malie, e le malie, ia pei eleele le malie i vai. Ia lea la ua oo mai nei tatou i le Sam lena lea, Sam lena lea gaoi, po o le Sam lea pagota. Ia, o lea la lau vaavaai atu nei, ia, talosia aua ne i kaukau se isi o le aualii ia, a. Talosia, a. Ia ua mautinoa o mea nei e ke leaga kaukau tagata. A. Ia la e moi lava la e le i faaalia le Tulafono, a. Ia a ua le kaukau tonu o toga malala, a. Ia e kaukau le ola e faavavau, pei o le tulaga na i ai e le i see lou mataupu faamolemole Ainuu. Malo, ia, ai ia te au ia a tautau kua i sao ai. Kua i sao ai aua leaga e amio valea koe amio leaga koe kalapepelo le mamalu o le atunuu. Leai, tatou faamagalo i ai. Pe a faapea e kaukau ai le fai atu se isi o e kaukau, a fai atu talosia, a, aua ne i tupu se mea faapena. Ia, o le mataupu lona lua lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa, ia o a foi, o suegatupe ia, sailigatupe ia e faaaoga ai ia le suafa o Sam. Ou te talitonu Atanoa, o i tonu lava e tatau ona maua ai e leoleo Samuela. Aua ua tatau loa ona taofia e leoleo ia le auvaega ia e faia le sailigatupe. Aua o la e latou te iloa lelei lava le mea o lo o i ai Samuelu pe afai e saga faatupu pea ia sailigatupe. Se u te ofo foi ia au ataatanoa se i nei fanau se lele. Se faatoa ou vaai ni fanau ua ulumalo ua pei lava o le tama le ulumalo. Ua tatau ona sueina loa e leoleo i latou ia, e mataofia loa e leoleo i latou ia e faia le suegatupe agai i le suafa o Samuela. Aua atanoa, e i ai le tala na sau mai Samoa. O le tala la na ou vaai ai, o le tala fou na ou vaai i ai, na ou vaai la i ai i le taofiga o le taavale a Laauli. Ua aveese mai Laauli ma lana taavale ae ave e leoleo le taavale. Faasau ai lea o le ata o le taofiga o le taavale a Laauli ona o le suesueina, talu ai ona o lea sa Sa saua i le molimau a Samuelu Land Cruiser, ia o lea la ua avatu ai ia le taavale lea a le alii faipule, le alii Minisita e suesueina mo lea foi tulaga. Ia, toe emo ifo le tala fou, ua oo agai i o i le fale o leoleo, a ua oo agai i o i le faamasino. Ou vaai atu, ia o la e fai le tautalaga a le afioga i le alii faamasino ia Vui i le la ou te vaai atu ai i le ata o Tusitala i le Peresetene foi o Tusitala faapea foi Tusitala ia Tipi. Ia toe emo ifo ia, o lo o talanoaina le, o le mataupu lea i le maliu o tuaau o lo o laualuga nei i totonu o le tatou atunuu. Toe faaemo ifo le ata o tala fou lava ia ataatanoa i totonu o le fale faamasinoga, pea ia, o lo o gaioi nei, faaali mai ata o loia, o lo o gaioi nei ia loia Sam e tolu, loia Sam e tolu, ia mo le faamautuina o le molimau a le alii o Samuelu, ia ona, ia o le tulaga na ataatanoa. Lona uiga la, ia e sao lava, o lo o mautinoa lelei lava e latou ia e faia le suegatupe lea le mea lea e i ai Samuelu atanoa. Pei o le tulaga na i nuu, so o se mea lava e sau i luga o upega tafailagi ae apia mai le au tusitala ia, o le matua pepelo lava. Ioe, o le matua pepelo lava atatanoa. O le mea lea e i ai nei, aua o le latou luma lea, latou ia tusitala ia na latou lagolagoina le FAST ma latou mea na fai. E, ou te le faapea ou te faatauagavale i le galuega atatanoa. O le mea lea ou te vaavaai i nei, e o tapue mai ata, ona omai loa lea fai ni faamatalaga. Fai ni faamatalaga foi nale aua le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. O le matua pepelo, le taua lena o oe atatanoa i le mea lea. O le taua lena o lou galuega mo le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Aua o mea uma lava mea tagata nei, e pepelo atatanoa i le tesa. O le tele o latou mea e fai, e faaoso ai tatou ia tatou faia se tala ae le moni. O tagata nei, le ala foi lena e le taitai ou faamatala se mea e aumai e tagata nei. Matua leai ma sou talitonuga. E apia mai loa igoa o tagata nei ma mea nei, oka, o le matua pepelo o tagata nei e fai auala pepelo. Ia, lea la lea ua fiu e lama tatou, e le mafai lava. E tautala i mea sao ma mea aumai lau Afioga i le Atatanoa o le Tesa. Aua foi o aikia o tagata nei, leaga mo mea o tagata ua feio, o tagata ua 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 faiaina. O latou aikia la e fai, o le taumafai e faatupu se mea lea, ia oso atu ai Toleafoa, ona mai loa lea lea lalau mai fai mai, leai, mea tonu lava na ua fiu e fai na mea. O mea uma ia ta te vaavaai ai nei, o le matua pepelo lava Atatanoa o le Tesa. Le ala foi lena ou te faamalulu atu ai ia tatou i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, aua ne i o tatou faalogo tele i news ia tagata nei. O le matua pepelo. Se vagana lava le nusipepa foi lena tulou, se vagana ua sau i luga o le nusipepa foi lena le Observer, pei e tau feoloolo lena. Ioe, ia ma le nusipepa le Newsline a pina le a le susuga ia ia Sioa, Pio. Pau lena o fina le e te tau iloa ai mea la e tutupu. A o le au tusitala ia, leaga o lea e saili ai le latou seleni ia Tatanoa Tesa. E tasi le tala e aumai i Ausetalia, o le tala lava lea e tasi i Amerika, o le tala lea e tasi i Niu Sila, o le tala lava lea e tasi, leaga o i lea e ola ai. Ioe, o le tala lava lea e tasi, ia na send loa le tala lena, na nofonofo loa lea tali lana seleni. O mea ia e fai e tagata nei, e faamalie i le au faafofoga i fafo. O le mea la lena e manaia ai tele le tulaga lea e i ai lau Afioga i le Atatanoa o le Tesa, tatou mataala ma tatou faamalosi. O le tausaga fou lea ua sau. E oo la i mea ia e tupu nei i le ia suegatupe lea e fai ia Sam, lea e fesili ai Ainuu. O ai la e tatau ona i ai le mea lea? O le a maua lea mai se ola malosi o le tamaitai Palemia o Samoa faapea mai, leoleo, vaai tagata nei, tagata nei e fai sailiga seleni ae le sue Sam. O le a mea le aumai ai se ola e tau mai ai o ia o se tamaitai Palemia o lo o fesoasoani e suesue le mataupu nei? O ai e aumai ai? O ai e aumai ai le faatonuga? O ai e aumai ai le faatonuga malosi? Mea lena ou te iloa ai le pepelo o nei tagata. A, fai mai, e le o sau galuega. A o le a lou galuega? Leai, o ai e faalogo ai leoleo? Lea ua tatou vaavaai, e tasi lava le mea, ia, Tulou lava ia le tulaga lea ia Pue Leo Siufulua, a, le igoa lena si taulealea lea e tuaia nei, a. Ae mea ua o ai na agai na le faamasinoga ma pei e a, ae faafefea mea ia e tutupu? Faafefea mea ia e tutupu? O le mea moni lava na aatanoa, o le lea e fesiligia ia leoleo, pe ese mea ua le mafai ai ona taofia sailiga seleni e fai. A, afai e le mafai ona latou taofia, lona masalosaloga la i ai, o la foi e aafia ai latou. O masalosaloga nei lea e fai atu a talanoa Tesa. O lea la ua vaai atu nei, o ai, sorry, o le tagata e le lelei lona mafaufau e le malamalama. O le a mea ua sue tupe ai tagata nei i le tagata lea e saili e leoleo? Aisea? Aisea ua sue tupe ai? Fai mai leaga e totogi ai loia. A mai luma faatoa totogi ai lea loia. Mea lena e taua ai tele le pepelo, e leai ma se loia o mataupu nei. Le ala fai mai na inu e pue mai le isi ata o la e i ai loia, se soia. O mea na ai o ni loia o se isi mataupu, a la ua faaui mai le mataupu lea. O le matua fai tala pepelo o tagata nei. Ae ia pei e ese le mataupu na koe ngai loia nga a la ua faaupu mai luga o le au media ia. O lau lea talitonuga a tatanoa, o le matua pepelo o tagata nei. O leoleo, o le fesili tele lava mo le afioga i le Komesina o Leoleo ma Leoleo, o le a le mea ua le fai ai se moliaga o tagata nei lea e tau faavalea le atunuu e sue le atunuu Sam, e aumai tou folafolaga e sue Sam, a le sue tupe ai tagata nei. O le a le aoga o folafolaga ia na aumai e leoleo? O le a le aoga o na folafolaga? Pei foliga mai na folafolaga e faataunuu ai le tou galuega. Ae faafefea ia Sam lea lea e sue tupe ai tagata nei? A la na sue tupe tagata nei o la manatua le tala a le afioga i le Taitai Sili. O Laauli lea e faalafia Sam. O Laauli lea e faalafia Sam. Ia, o ia lea lea e faalafia Sam. O lea foi o na aiga ma tagata ia e faia nei mea nei lea e fai ai se seleni mo Sam. Le a le mea ua le mai leoleo e vaai tagata i luga o le Facebook ae avatu e taofi, tuu le tou mea lea. Aumai se faasilasilaga Samoa, aua ne i usitai i le mea lea ona o le case lea o lea e fai. Ola. Mea la lea e fai atu ai nei, ia finagalo e talanoa Tesa, ia e le uma le mataupu lea. Tatou te agai, tatou te agai. Aua e le iloa e tatou po o fea la e i ai le, le, le taakiaga i le mataupu lenei. O lea ua tatou iloa nei, o leoleo na aumai le faasalalauga e sue Sam. O leoleo na aumai le faasalalauga i le atunuu, o le mea o lo o i ai Sam. Le a le mea e le aumai ai le latou faasalalauga e ave i tagata nei, o outou ia e suea tupe mo Sam, ua matou manaomia le tou fesoasoani, aumai loa e aumai Sam. Ma lava lena sailiga seleni, tou te faia. Ia. Malo, ia, Atanoa, ia, mataulia foi le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, e manaomia le auvaa. O se, o se auvaa solitulafono tele le auvaa a le Tamaitai Palemia. Afioga Ataata Noa, ia o lea na omai, na aumai nei le vaa lea na, na sau mai Samoa, lea ua uma le suesuega a Tutuila. Ia a lea e le suesueina lava le tatou vaa. Ia o le, e tele lava mea ataata noa tele ai le faaletonu o le, o le, o le tatou faigamalo, aemaise foi ia le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Ia, o lea ua tele le faasea le mamalu o le atunuu, momoe i le uafu le mamalu o le atunuu i itula e 3, faatalitali ia le au Saina la na o ma Laauli i o i le afioaga o Sasina. Ia, e le popole Laauli na o le pau lava le mea o le valaau mai taofi le vaa. E le popole i le mamalu o si o tatou atunuu, le momoe ma fia aai ma omai ua leai, e leai se mea na faia i lena mea ataata noa Telesa. Tele, ia, pisa mai le ua pako, leai se mea na faia e le ua pako ataata noa le Telesa. Lea la foi ua omai i le taupulepulega lea e faaoo le maliu ia Tuilaepa ma Lealailepule, ia faapea foi ma le tuuaiina o Lealailepule lea na maliu ai ia le, ia le tamalii lea, lea foi tamalii, lenei foi alo o le atunuu, leai ma se mea e tasi ataata noa ua saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Pau lava le saunoaga e manaomia le auvaa. Ia, lona uiga o le a tatou o ai lava i lenei auvaa solitulafono atanoa. Tusa le uiga o le tala a le Tamaitai Palemia, a, fai mai e manaomia se e manaomia le e manaomia le auvaa, a, lea la talanoa ia le Tamaitai Palemia i le finale i lana auvaa. O le mea moni lava ae talanoa, e tatau ona faapea le saunoaga a le Tamaitai Palemia, e manaomia ni inisinia. E manaomia ni inisinia, a, e mai inisinia le tatou vaa. A. Ia, o le mea lena, a, na le tasi lava le inisinia la ou te iloa lea ua, ua mafai ona sau i totonu o le auvaa lea, na o Lautimuia, a, a o le toatele o le auvaa lea, a, ia, o la e iloa e isi inisinia ae le fia inisinia, a, a o le tele o le au le iloa o se mea la i totonu, a, e amata mai lava i le Minisita o Faatoaga, finale, a, matua le malamalama i ana tiute ma lona tulaga faa-Minisita i lea i ai. E osooso solo lena inisinia, ia o ia o le inisinia o Pau ae alu fua fai le inisinia o le Starter Model, a. Po o ia foi o le inisinia o Salutimu, ae alu fua ave i fafo solo vae o le. O le mea la lea, e la ua koe kuma ae oso se amia kuma. Ae oso se amia kuma ia. Ia. O le faalavelave lena, o le faalavelave lena o le auvaa lea e manao ai le Tamaitai Palemia, a, e manao, e manaomia se auvaa foi lea e iloa inisinia, a, ia, tai pei o le hero ia Lealailepule, a, ia, pei o le Afioga i le Taitai Sili, e pei o fina lea o Professor Doctor Afualo. E manaomia ni tagata e auvaa e iloa inisinia. A o le mea lea ua tupu nei, o le auvaa lea, e le iloa inisinia. Ia, na pau le inisinia, o le inisinia lea o le Ofisa o Faatoaga ia Susuga ia Laauli. A, a fai atu, sole, vaai pau a le taavale, ia, ae oso alu lokeloke ia le afi o le taavale. E le malamalama e, a, o le mea lena la e tupu, a, e tatau le tamaitai Palemia o le tatou atunuu toe vaai lana auvaa, a, toatele o le auvaa e popoto inisinia la e faatalitali mai, a, la e faatalitali mai, la e faatalitali mai. A o le faalavelave, ua, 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 ua ave le faamuamua a le tamaitai Palemia i pepelo a Laauli lea na fai. Ia, ma ana pepelo latou ia ma le, ma, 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 ma le aualii ia na latou faufaua ia pati lea. A, ia, lea la ua malamalama le atunuu, o le isi faiga palota, e o le a aumai tagata e fai le auvaa, ma e iloa foi inisinia. Ia, o le tulaga lena, o le a foi la le mafai e le Tamaitai Palemia ona fai se isi fuafuaga, o la foi e vaai atu i le isi auvaa, o le mea lava e tasi, e le iloa inisinia. E iuga goto ai le vaa o le atunuu, ma goto atu ai ma le tatou Tamaitai Palemia. Mea la lea, tatou faatalitali, tatou faatalitali pea, a, e malosi lava le agaga o le Atua ma le amiotonu o le Atua a talanoa. E leai se tatou mea o lusi. Ia, lelei. O le, o le, o le mea lea e tulai mai lou mafaufau, faapea, lona uiga e matua toatele le auvaega ia e kulioso e o e faia ia le, e kulioso foi le o e fai le ovalola ae, ae, ae matua le iloa la le inisinia. Ah. Ioe. A foi koe ngā inisinia ia a talanoa e, ae laku nei le uafu whinga le ia aso a ia, a. E ke vai e inisinia o vaa e le iloa inisinia. Ia a ua matuai na whinga le, ua matuai uli le tino mo mea o vali ai ngā o whinga le le, a. Ma le ofu a. Ia i le isi alii ngā, ngā vali vali a, e ngā mū loa mū ifo faapea la le alii, a. Ma ka olia foi a, e fiu e oso le sami alu mai luga la e kalali ai le jacket la e ofu ai, a. O le mea la lea e tupu, afai e le malamalama ia le fasa i le faamalamalamaga lea e fai atu inisinia, e manaomia e le tamaitai Palemia ni, ni inisinia, ni tagata o le, o le, o le latou fautasi, ia iloa alo le vaa. Tele le au le iloa alo le vaa la i ai i le taimi nei. Latou te le iloa foe le vaa o le atunuu. Ia, o le mea lena e i ai. E lua lava mea, le iloa foe ma le le lava o maso e foe ai vaa, le vaa, le sa o le atunuu. Mea la lea, a tou le lavava ma tou le mafai ona alo le vaa o le atunuu, ia se i atu nai isi tamalii o le atunuu la e toatele lava, e atu e alo le sa o le atunuu mo nai tausaga ia e lua totoe. Ataata o lea e fesili mai le matou auvasega po o le matou au tusitusi, po o fea ua fai i ai le container foi lea lea na gaoia i le uafu. Na o le Tatou o le mea lea e i ai, na o le faalogo lava i ai, ia na tatou le toe faalogo loa lea i ai. Now you see it, now you don't. Now you hear it, now you don't. Ia o le mea lena lea e i ai. It's just, it seems o le, that's the story o tatou i ai. Ah. Lea foi e i ai mataupu ia lea foi na fesili mai ai foi, ko le foi o le tulaga lena. A o le tatou faalogo lava i ai, tatou le toe faalogo foi lea i ai. Seems o le mea lena lea e tulai mai nei a lau Afioga e nuu. E le o le, e le o le galuega ea lea a le Tamaitai Palemia e tatau ona ia fesiligia uma tulaga ia lau Afioga o le a taatanoa pe sao aa? O le, o le, aua o le tulaga lena e i ai, aua e manatua foi o lea ua oo mai i le taimi foi lele e tali ai le Malo, a. Ia, lea na ave i ai o le aso, o le aso 15 o le masina o Tesema lea na, na tuu e tali ai le Afioga i le Ao, le Palemia. Ia, ae tuu lava mai le faamatalaga mai o i Niu Sila la e o lo o tausi, o le, o lo o tau togafiti ai le Afioga i le, le Palemia. Ia, ua le, ua le, ua le taunuu le mea lea. Sosoo atu i ai ma le Afioga ia Laauli i le vaiaso e sosoo ai le aso 22. Ia, e leai foi. Aua o le mea lea sa, sa foi sa tele lava tala sa fai mai, a. Na le o, na le o le polokalame lea o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua ma, ma foi ma, ma fai mai e a foi, e a taumafai atu se avanoa, e le maua se avanoa i ai o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia, a o lea, lea la ua maua le latou avanoa. Ia, a lea la ua leai lava ma se isi, e oo ia Laauli e le o tali mai. E le o tali mai le Afioga ia Laauli i le, i le mataupu lea. A, ia o lea ua tatou iloa uma lava le, le i ai o le, le faatafagasegase o le Tamaitai Palemia. Ia lea foi la ua le avanoa ai. E tulaga la lena foi lea, lea e talia, talia le faigamalo e, aua lea ua leva ona fia omai i luga o le polokalame. Ia fai mai e le maua se latou avanoa. Ia fai mai foi e le kea i ai i polokalame a le, le polokalame a le, a le Maota o Samoa. Ia leai. E le faapea lava o la foi e faafogafoga mai le tatou atunuu. A, leai e le o, e le o faapea foi e faapito ia tasi le faiga o le galuega. A, e i ai le taimi. E i ai le taimi foi lea e omai ai ia, ia le tagata, ia Malo e tali atu i fesili a le, a le atunuu lea ua avatu. Ia o le mea lena lea o lo o i ai. Na o le fai mai fai mai e fai e a foi e invite mai la latou. Ia na le invite atu latou. E la tatou te iloa o le o le o le le o o le le o manga e le o le le manatu lelei o Laauli. E tatau ona sau e tali mai i le tele o polokalame ia i totonu o le o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, e tatau, matuai tatau lava, matuai tatau lava, ae fai mai, ia leaga e maua se matou avanoa. Pelo lena faamatalaga. O le e tatau lava ona ona tali ia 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 le le a foi e tali le faigamalo i mea nei. Te Faapena foi silafia la ma le foi lau Afioga Ataatanoa ua ou lave fau e saunoa. Polokalame a tatou tai pei lava o le polokalame foi lea o le tala foi lea ia Noa lea na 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 valaau i ai le Atua e alu e fau se vaa. A. Ua fiu lava la si toeaina ia e e alaga, alaga, alaga o le finagalo o le Atua, ia outou omai e fau le vaa, toeitiiti e i ai le taimi e aumai ai e le Atua le lolo, ia ona faa, ona faamutaina lea o lenei lalolagi. Ia ua fiu lava la Noa ia e faamatala ia le finagalo o le Atua lea sa tuu atu ia te ia. A la e fai mai, ia, le a mea e, la e le maualuluga mauga ma, a, ia tala tagata foi ia e amuamu ai, ia pe pei lava o le tatou, o le a la le mea na tupu? Ia na o Noa lava ma lona au aiga, ia, ua faatumu loa i magu le vaa. O le finagalo o le Atua, ia toe fau ai se isi lalolagi fou mo, mo Noa ma lona aiga, ia atoa ma latou o le a toe tutupu mai. I manu ia ua faatumu ai le vaa. E faapena uma lava le tatou polokalame. E musu e faalogologo i mea moni ma le mea sao ataatanoa, ae fia fai lava latou ia finaloto. Ia o le a la le mea lea lea ua tulai mai? Sao ai lava le lauga a le isi toeaina le isi faifeau atamai. O le tele lava o lou alu i luga, ia o lou pau maualalo mai foi na ma e mataga ai atanoa. O lea fai mai ia Tiuli Patea, mai sao oe saunoaga Toleafoa e taua le inisinia, aua a lelei le vaa, e le mafai ona alu le vaa seiloga e i ai se inisinia, ae le na o le feosofi i luga o le vaa, ae le iloa alo le vaa. O le tulaga leaga lea na saunoa le Tamaitai Palemia, a, manaomia se auvaa, a, po o lona auvaa. Ia, lea la ua avatu le fautuaga a le Tamaitai Palemia, vaai lou auvaa pe lelei le inisinia, po o lava maso e alu ai le foe o le atunuu. A, o le mea lena e tatau ona faamalamalama. Ia, afai o lea e te vaai atu nei o Laauli e le iloa alo le foe o le atunuu, ia, o le a la mea ae le aumai se isi, le aumai se isi alo foe, le aumai se isi tagata e iloa inisinia le faafitauli ma iloa alu i luma le atunuu. Ia, o le lona uiga, ana faapea o se vaa foi lea kapeape, e aumai foi le ata te ua alu le vaa a Laauli, a o lea e alu le vaa tele o le atunuu. A, ona lea, o le alu lava ia e sue lona manuia ma manuia o lona aiga ma lana fanau. Ae faapefea le atunuu? Ae faaaoga le upu o Samoa. Ia o le a le upu Samoa lea ua maua pisinisi a lau fanau? La ua maua la e maua pisinisi a lau fanau i totonu o mea nei. Mea la lea, Samoa, ia tatou onosai. Aua tou te feita ia Toleafoa. E tau ona tou fiafia ia Toleafoa lea e fai e Laauli le tou luma. Lea e fai e le susuga ia Laauli le tou luma e faavalea outou. Ioe. Ioe, ma tauvalea atu ai le atunuu atoa. Mea la lea, o outou ia mai taitoatasi, manaia. So le manaia ia pe a tou omai taitoatasi ia Toleafoa. E leai lava ma se faigata, o lea matua lava le fit o Toleafoa e faataunuu ai tou mea na tou te folafola mai. Ia e leai lava ma se isi o outou e te vaai ai pe o savali atu. Mea la lea, vaai faalelei lava ma e mafaufau lelei, o lea i luga o upega tafailagi ua leva ona tatau ona molia. Pau lava le mea la e fia manao ai, fetaui loa ia Toleafoa, lua fetoai loa ma le Tulafono. Ioe, a o le mea lea i Samoa, ia, e somai lou poga, tulou lava, ae somai ki le au mamai e mai fai mai tala malolosi i luga o nei mea. E faaiu ai le tatou polokalame, ia lava lava le onosai. O lo o tatou fetaui, sao lelei lava le tala a le matafasega, o lo o tatou fetaui ma magu, magu leaga i luga o le, luga o le tatou polokalame. Mea la lea, ia faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, faamalulu atu foi, ia o le faiga lea o le taua mamanu. Ioe, e le avea ai ni, ni, ni credit. E lea la e sao ai ia Iva Aloalii, e le mafai leaga e solomua i le kapekeni le mai. Ia, o le mai la lea mo le kapekeni, a, o le mai foi lea o le aku. A vaai atu loa le kapekeni o felelei ifo aku le moana ma se na le aku a le mea lea e vaai ai le kapekeni, a, e leai lava ma se manuia o vaai le kapekeni na o le aku, a. A na nofo filemu lava ia ia i autafa o le afioga i le Taitai Sili. E oo mai lava lona taimi e Palemia ai, e faaaloalogia uma i le mamalu o le atunuu. Ata Tanoa. Tanoa, a alu atu i le maketi na le faatau mai se aku e ave i o e fesoasoani i o. Ia, ou te talitonu foi o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei taeao, Atanoa. Ia, e avatu lea avanoa e te faatofa mai ai foi i le mamalu o le atunuu. Faafetai foi mo le mafuta mai e ui foi ina le o maua atu ou foliga, ia ae viia le Atua o lea lava tatou te faaaogaina le upega ia tatou afitusi ia mo tatou talatalanoaga. Ia manuia lenei aso Atanoa, faamanuia tele le Atua i toega o lenei aso. Ae tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame. E fai foi le tatou polokalame i le taeao, ia a o le auafa tatala a tamalii pe a e fia mafuta mai ai. Ia e avatu lea avanoa e te faatofa mai ai Atanoa. Ia, ua lelei, faafetai lava lau Afioga NU, faapena foi lau Afioga Toleafoa ma le tatou polokalame i lenei aso. Ia malo lava foi ia le onosai, malo foi ia le tapuai. Ia ae faafetai ua maea foi lenei aso, uma foi lenei aso i le tatou feiloaiga, ia tatou viia le alofa ma le agalelei o le Atua, puipui mai, o ia i ala uma ma tulaga uma o le a i ai le tatou atunuu i lenei aso, ia faapena ona alofagia e le Atua, pulepule tetele fesoasoani mai, ia aua foi le faataunuuina foi o tofi ma tiute pei ona i ai foi lenei aso. Ia, ae o le tatou polokalame lena mai Samoa i lenei foi itula o le aso. Faafetai lava le faafogafoga mai. Te upu foi ua sala foi i le faafogafoga mai a le tatou atunuu, ia lafo i nuu i nuu le aiga. Fesoasoani mai le Atua i fuafuaga o lenei aso, Ia faasoifua ia ae nuu ma Toleafoa ma mai ki lenei foi vaega o le taeao ae faasoifua ia. Soifua ia ataata noa le tesa Toleafoa. Ia, o te lea foi ua uma foi se manatu. Tatou pokalame mo le aso taeao, la taimi la 7 le afiafi. Pe ua tuai ai le 7. Ia pule a oe po o le a le taimi e Toleafoa. Pa manaia tuutuu mai i luma ma e whina le Le a le taimi Toleafoa? Ia, e ua tuai tele le 7 pe tuutuu mai luma o le 6 po o le a le taimi e whina le ia te au. Ia leaga e fai sina umi o le mataupu taeao Ainuu. O lea la faataatia ai foi se mataupu ua leva ona faatalitali ai tamā ma tinā matua, aemaise lava tamā ua leva ona tusitusi mai ia te au i le mataupu lava lea o nai talatala foi nale nai tulaga foi a o gafa o le atunuu ma tulaga faapena e taua tele mo latou. Lea foi la ua maua lenei laolao, ia a o taeao foi, e pei o le mea lea na fai atu i ai ia lau na ia. Ia, tatou amata loa la i le 6 i le afiafi. Ia, Se se mea toe fia saunoa i ai, a o le a tapunia tatou. Ia manaia foi a nai fesili foi o le matou vasega ia ua aumai, ia leaga ua uma le tatou whina le avanoa. Ia mea lea e faamalulu atu ai Fotuulu, ua tuai mai lau fesili. Le a le fesili a Fotuulu? Fai mai, ia, fai mai ia Fotuulu, haloha, lona uiga fai mai o ia Hawaii fesili. Ia, o le a le mea e suesue ai Sam, suesue muamua outou aemaise le vaega o malu a Malo, Minisita ma leoleo, AG, ia faapena foi ia ma le sui. Ia, o le lana fesili lena, o i tonu lava i nuu lea e tupu ai le faalavelave. O le tali o le fesili a whina lea a Fotuulu, o le tulaga lea nei Fotu mo lou silafia, e agai tagata nei fai news o le fasa, e puipui le mataupu, ua lea ua maua. Lea la latou aumai fatu le tala e suesue muamua nai leoleo. Ia, ma lou silafia, ua uma ona suesue uma mea uma nei, e le fou le mataupu lea ia Sam. Pe a ma ne faatolu na ave, lea na saunoa ai Laauli, ave Sam i totonu finale, e le taliaina e leoleo. Lea la ua avea le le taliaina e leoleo o le mataupu a Sam, lea la ua mafua ai loa lea na aumai loa lea aumai luga o le polokalame finale a le tautai ae. Lea la ua sau ai loa ua pisa ai loa le atunuu. O le fesili la, finale, kou te fiu lava e vivili le momogo e le alu, seiloga e fetaui loa le gaki ma kaigifo a le gaki, e le mafai. O lea la ua vaai luma i le atunuu, pau le mea lenei o le faamasinoga. E ave ai latou i nā mafaufauga ia e aumai e tagata nei, leaga o lea e manaia le fesili ia te au, e faamalamalama ai, taatia leoleo. A uma le faamasinoga a Sam, po o le a le tulaga i ai, avatu ai ma leoleo i le taimi lava lena, avatu ai ma le finauga i leoleo. A o le taimi nei la, faamama tou loto, faamama tou mafaufau, tatou tutū faatasi mo le amiotonu a le Atua. O le tali lena a Fotuulu, e leai se mea o le a suesue ai fua mea nei, tatou agai sao lava i le molimau a Sam ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai Toleafoa. Ou te talitonu foi o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai tele mo outou ma mafuta mai. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame a taeao i le itula e 6 i le afiafi i le tatou polokalame masani o le tatala o le auafa tamalii po o le auafa tatala. Ia, aua foi le faafogafoga mai Samoa i aso o le tatou polokalame. Ae luga o le api o foliga ma luga o le YouTube, momoli atu le faafetai tele le tusitusi mai, se foi o outou finagalo faaalia, maua ai foi lagona ma manatu i nei. Faamanuia le Atua ia i latou o lo o faigaluega i lenei aso, maua le malosi aua le sailiga o le tamaoaiga mo nai aiga. Faamanuia foi le Atua i tapuaiga a matua i maota ma laoa, aemaise foi auauna a le Atua ma nai faletua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao i le afiafi, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. A ua i ai foi se upu a Toleafoa ua sala ma lou nei tagata ma le ataatanoa le tisa, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga. Tatou toe feiloai manuia lenei aso. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, i Sini, Ausetalia, ae faafofoga mai i tatou tala fou mai le ataatanoa le tesa. E fiafia lava e toe faatalofa atu nei foi vaega o le taeao o tatou talafou nei, lauina atu i le lagolago malosi mai a Miti Edwards ma ona alo ma le Pone i Ausetalia, Tiotio i Nuuese Paula Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa a i Melpone i Ausetalia ma le afioga ia Valai Felicia Ioane i Honolulu i Hawaii ma Vailele ma Aleipata i Samoa nei. E toavalu i latou na manunua i se faalavelave tau taavale i le taeao ena o le Aso Toonai na tea nei i se faalavelave tau taavale i Salelavalu i Savaii i le vaiaso na tea nei. O lo o i le falemai pea i le taimi nei nisi tagata o le pasese na lavevea i se faalavelave tau taavale o fetoai ai taavale e lua. Na faaalia e nisi o molimau o le faalavelave o lea taeao sa matauina sa i ai nisi o le pasese o le Nissan Note na aafia ma i ai nisi o le pasese sa i ai i lea taavale sa fasuaava i lea taeao. Sa faamaonia mai e leoleo ua i ai le isi toalua na onana ma sa lavevea uma, ae o le isi toalua sa i ai i le isi taavale sa ave foi i le falemai ma togafitia. Faamaonia mai foi i le Komesina o Leoleo le afioga ia Auapaau Logoitino Filipo e le i moliaina le ave taavale o le isi taavale ma o se faaiuga i le moliaina o ia o le a faatino i se taimi o i luma. Ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo e toatasi na maliu i se faalavelave na maliu ai se taulealea na maliu ai se alii talavou e 20 tausaga lona matua o Nofoalii i le aso Lua o le vaiaso na tea nei. E oo mai i le aso Lua o le vaiaso na tea nei na o le tasi a i le taimi lea na maliu ai i le faalavelave na ua tulai mai. E oo ane a i le taimi o le faalavelave e le i mautinoa le mafuaaga o le faalavelave a o faia pea suesuega a leoleo i lenei faalavelave. Peitai e oo mai i le aso, le aso Lua na tea nei, na o le tasi le maliu i le tagata i Nofoalii na pau lea o le faalavelave na lipotia atu i lea taimi. Na faamaonia mai e le afioga ia Auapaau na pau lava le faalavelave tau taavale na lipotia atu i le ofisa o leoleo o nai faalavelave tau i taavale e le o aafia ai i ni soligatulafono. O lo o faaauau pea ona sailia e leoleo tagata e toatolu lea na oo mai ma le maliu o se tamaitiiti o le NUS lea na maua ua maliu a o lo o taoto i talane o le aualatele ia ae ua maliu. O lea tamaitiiti o Tuuau mai fai mai foi le faaiuga a le Minisita o Leoleo Lefau Harry Schuster e tele fale lauasiloa ia lea tamaitiiti ae le i taitai ona maea le sauniga. O le mataupu ua maea ae o le toe laga o le mataupu ona ua toe aumai e le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ae toe aumaia i luma ia le mataupu o se molimau e igoa ia Sam ua faapea ane ia Sam o le faipule o Faleata 3 na lavea ai Tuuau le faipule o Lealailepule ma ua toe vevesi ai loa ia le tuuaiga e pei ona tulai mai. Ua faaulu ai loa e Lealailepule lana tagi faasaga ia Laauli ma leitio e lua mai Niu Sila ma isi o tagata fai polokalame i Niu Sila. Ua manatu ai Lealailepule ua faaleaga ai ia lona igoa tauleleia. O le tala faaiu e le i nofo sauni ia le susuga i le Faamasino ia Loau Kerslake e tuuina mai lana faaiuga i le alii o Pueleo 12 Peseta ina ua faamaonia ai ona moliaga o le faaulufaleina mai o le fualaau o le aisa ma Manuana i le tausaga e 2020, a o ae ai o ia ma tagata pe avea ai foi o ia ma tagata faigaluega o le Ofisa o le Tiute. O Aisa ma Manuana nei sa faamomoli mai iā Pueleo i Samoa nei. O le sailia o nei pauta na lafo mai iā Pueleo ma sa faaaogā e taifau sosogi e leoleo ma alii ma tamaitai ofisa o le tiute. Sa manatu ai loa i latou ia faataatia loa tuuaiga e faasaga i le alii lenei o Pueleo a tamaitai ofisa ma sa maua ai loa ia le uta lea na aumai iā Pueleo ma maua ai loa ia nei fualaau ia na aumai faasolitulafono i Samoa. Sa teena malosi e Pueleo tuuaiga faasaga iā te ia ma ia teena o pauta a faasaina lea na aumai iā te ia e sesē ia tuuaiga tuuaiga. O tatou tala fou na o lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, ia manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai, faasoifua ia lenei aso.